Heit is Mittwoch, gute Zeit zum Eindampfen. Wart emal. Ja, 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 also gut. Oh, Arbeitswag. Moment, da hör ich mich schon wieder selber. Aber dann is gleich nochmal e gute Zeit, einzudampfen. Wart. Gute Zeit. Kann ich bestätigen. Ohne dass ich hinschau, lass mich raten, es ist der Schmiedi. Schmiedi! Sis! Wer sonst? Schmiedi, Bussi aufs Nussi, merci dir. Harvey! Evans, der Birger, Mika, 20 Uhr, zweiter Stream im Jahr 2022, Alter. Und es geht weiter mit dem Sir Lancelot. Warum geht's heit weiter mit dem Sir Lancelot? Eigentlich war ja geplant, dass ma so en Mobile-Test-Stream, Kruzifix, was auch immer, war wahrscheinlich ein Kruzifix worden, machen. Warum? Erklär ich euch gleich, aber erst der Löwenzeit. Merci für den Zwick, Leute. Hab die Ehre, Birger, freu mich heit schon auf einen schönen, ja. Oh, da hat jemand einen Titel gar nicht gelesen. Hoppala! Ich erklär's gleich warum. Bier Twitch, was? Bier Twitch, steht der Titel falsch drin. Dein Satz ist falsch. Ich versteh's nicht. Was steht denn bei Twitch? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht! Versteht schon das, was drin steht, so. Passt schon, ich erklär euch gleich warum. Das stimmt schon. Kleiner Besoffener, der ist jetzt beim voll bis Quatsch. Herr Maler, hat drückt, endlich mal wieder live dabei. Zeit is zwar nicht mal, weiß ich nicht, was da wieder los war. Hab die Ehre, merci für die Mitgliedschaft. Was, mir hören den Sound nicht? Was für einen Sound hört's denn ihr schon wieder nicht? Ich krieg schon wieder das Kotzen. Oh, muss ich schauen? Muss ich schauen? Na, ich hab eigentlich nix umgestellt, um ehrlich zu sein. Wieso hört's ihr den Sound nicht? Alert! Wo, Alert, wo? Moment, ich retrigger mal schnell einen Löwen. Also bei mir schlagt's aus. Mitgliedsound hört's nicht, oder was? Er ist ganz leise. Versteh ich nicht. Ich hab. Ah, jetzt versteh ich's. Moment. Ich spiel's euch nochmal. Jetzt halt. Auf der Bierbink steht ein kleiner Besoffener. Dum, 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 dum. Der ist jetzt beim Dum, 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 dum. Voll bis Gott. Dum, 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 dum. Jetzt ist er zu laut. Es war so klar. So, drehen wir das wieder zurück. Also ja, ich weiß schon, letztes Mal am Montag haben wir noch schnell, wollte ich die Hintergrundmusik leiser machen. Weißt schon noch? Und deswegen hört sie nichts mehr. Ha! Jetzt passt's. So, hab die Ehre miteinander. Warum gibt's heit DayZ und kein Mobile, bla, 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 irgendwas? Ganz einfach, weil ich's nicht so zum Laufen gekriegt hab, wie ich mir das vorstelle. Ja, es gibt da, ich weiß schon, wie, Mister YBO, ich hab vergessen, wie es heißt. Ist offensichtlich eine PC-Desktop-App, aber ich möchte ja the full-fledged experience of a mobile gaming gamer, ich möcht's ja am Handy spielen. Ja, ich möcht die Gichtsteuerung, ich möcht nicht am PC, sondern ich möcht halt da. Außer ich hab das falsch verstanden, das Programm, dann schau ich's mir nochmal an. Dann müssen wir das, keine Ahnung, ich hab sieben oder acht so Streaming- und Bildschirmübertragungsdinger ausprobiert und keins davon hat gescheit funktioniert, keine Ahnung. Nach dem siebten war's mir dann zu dumm. Da hab ich mir gedacht, weißt was, der Sir Lancelot, der hat so viel Health Steaks, Alter. Da werden so viel Health Steaks jetzt dann gleich geräuchert und gegrillt und überhaupt und sowieso, dass du weißt das eh schon. Geht der Ingame Voice schon? Das weiß ich nicht. Ich sag das, wie's ist. Ich kann das ja nicht testen, ohne dass ich mich einlog und irgendjemand anderen suche und kann davonlaufen. Aber das ist ein guter Punkt. Das wollte ich nämlich 2 Sekunden vor dem Stream noch, dann hab ich noch was anderes da. Pass auf, Soundsystemsteuerung. Wenn ich jetzt das Mikrofon da zu meinem Standardkommunikationsgerät mach, dann müsst es eigentlich gehen. Auf der Bierbink steht ein kleiner Besoffener. Der ist jetzt beim voll bis Gott. Wolfi! Merci dir für die Mitgliedschaft! Mike, merci für die Mitgliedschaft! Chillig, Basti ist. Was? Basti ist. Was? Mike, ich weiß nicht, was du sagen möchtest. Merci für die Mitgliedschaft. Grüße aus dem LKW. Herr Wolfi. Steh heute mal. Uh, heute mal in Minge. Schau, dass du heimkommst. In Minge ist das so schön, hab ich gehört. Ah, so, Leute, Dankeschön. Bussi aufs Nussi. So, ab jetzt ist das Ding da mein Standardkommunikationsgerät und überhaupt generell mein Standardmikrofon. Das ist normalerweise nicht. Lustigerweise ist halt mein normales Headset, mein Gaming-Headset, das ich halt aufhab, wenn ich nicht stream, das Surround-Headset, schnurlos, bla bla bla, das ist SteelSeries, was weiß ich, was das ist, ist mein Standardkommunikationsgerät und mein Standardmikrofon, ja, für Discord und so weiter und so fort. Und das hat ja letztes Mal aa net funktioniert. Aber gut, mir werren sehen, ob's funktioniert. We will see, oder? Ja, we will fucking see. Kann es sein, dass du Handpanzer gefahren bist vorm Stream oder was? Kili, das kann gut passiert sein. Ja, ich wollt den Sound umstellen und hab mir da, ja, schleiderst du schnell, es ist genug Zeit. 2 Minuten vor Stream, ja, da schleider ich zweimal. Henker! Pussy to your Nussi! Pussy to your Nussi zurück. Merci für dein Drilling, Alter. So, wie schauen wir aus? Schauen wir gut aus. Hab ich auch schon geschaut, God of War kostet 35 Euro auf MMOGA. Alter, das ist sowas von gekauft, dass du sagst, Alter, gibt's das? Ja, im Übrigen, mal nur ganz kurz was anderes. Es gibt heut erstens den 20.1.20 Merch wieder, den gibt's schon seit Montag, aber seit heut gibt's wieder Prozentaktion. 22 Prozent, um genau zu sein, bis zum Freitag. Das heißt, wer jetzt noch was haben möcht, reingehauen. Ich hab schon gelesen, irgendjemanden gibt's, da funktioniert der Gutschein nicht. Ich sag's euch, wie's ist, ich betreue den Shop ja technisch nicht komplett selbst. Ich weiß nicht, an was das liegt. Es kann nur sein, dass ihr vielleicht dann zwischen 1. und 3. Januar schon einmal was bestellt habt und den Gutschein da schon eingelöst habt. Was natürlich absolut behindert ist, ich kann das absolut verstehen, aber ich kann's leider nicht ändern. Fana, uhu, bin doch jetzt schon bei 3 Johr dabei, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen. Ja, Mara, ich weiß nicht, warum du dann erstens noch 5 Euro nachschmeißt, zweitens bin ich mir nicht sicher, ob ich der besoffene Uhu bin und drittens, merci für deinen Fünfer. Ja, Mara, merci dir. Hanni, merci für den Euro, habe die Ehre, Birger, wie geht's dir? Mir geht's blendend. Blendend, Alter. Feuerwehr, Feu, Feu, habe die Ehre, meiste Grüße von allen. Hashtag an alle, Prost. Pass auf. Feuerwehr und sei Squad, Prost, nee. Erst einmal das Mai mit Klosterfrau Melissengeist ausschorben, dann kann der Tag anfangen! Herr Walter, merci für den Drilling, aber tritt auf einen geilen Stream. Du, ich hoffe. Ich hoff, dass wir nicht sterben. Ich sag das, was ist. Ich hoff, dass wir nicht sterben, aber da mach ich mir keine Sorgen, weil der Lanzli Loot, glaub ich, der ist noch stabiler wie der LeBron. Bin mir nicht sicher. Schauen wir mal, ob wir da noch mit 12 Streams zusammenkriegen, bis wir verrecken. Ja, schauen wir mal. Wer ist denn noch da? Der Killer Leo schreibt, Mercedes, der Pap hat sich über 4XL gefreut. Was, was, was? Mercedes, der Pap hat sich über. Was tut das Wort Mercedes da? Versteh's nicht. Mercedes, der Pap hat sich über 4XL gefreut. Ich bin völlig außer mir, ich weiß nicht, was du sagen möchtest mit dem Mercedes da drin, das passt mir nicht. Was? Oh, Kommando! Suchen wir heut ein Excalibur, das hätt ich gern sprengen. Ich weiß nicht, gibt's in DayZ Schwerter? Das war jetzt schon geil. Aber da schauen wir halt auch schlecht aus, wenn uns auf bei uns wieder in den Arsch einschießt. Herr Bayer! Habe die Ehre, Birger, wünsch einen wunderschönen Abend mit Den wünsch ich dir auch. Danke für deine geilen Streams, deine Unterhaltung, deine Art, einfach alles danke. Das ist zu viel des Guten, Mister Martin Bayer, und Sie wissen es. Vielen herzlichen Dank, das geht runner wie Butter. Geht runner wie Butter. Merci dir. Nasenmann! Leute, jetzt chillt's. Jetzt wart, jetzt hab ich mich schon fast ein wenig gewundert, um ehrlich zu sein. Eigentlich de besten Shooter, Bierkrüge? Nein, hab ich noch nicht gesagt. Slayer! Und sind eigentlich der, ja, ja, früher ja. Ich glaub, dass mir aber. Ich verfolg dich schon seit circa 2 Jahren und hab zur Gaudi mal die Spänen vom letzten Jahr. Den Betrag, wo ich spende, ist der Durchschnittsbetrag pro Spende. Ich weiß nicht, hast du alle Streams so geschaut und hast mitgezählt? Ich hab mir schon gedacht, dass wir irgendwelche Geschubsten daheim sitzen und sie denken, okay, das zähl ich jetzt halt nach, Hashtag geldgeiler Wichser. Verdammt, der ist wirklich ein geldgeiler Wichser. Luke, merci für deinen Sechsling. Bussi, Mitrach, der Birger, was? Den Babyelefant haben wir auch schon lange nicht mehr gesehen von dir. Das stimmt. Scheiße, jetzt war der Schnacksalotl davor. Lübzepp! Spielen wir eventuell Dark Souls 1 einmal in einem Spontanstream weiter? Weiß ich noch nicht. Kann ich noch nicht sagen. Wenn mir danach gelüstet, ja. Momentan bin ich aber ziemlich gehypt auf God of War. Frag mich bitte nicht warum, aber auf einmal hab ich Bock. Ja, also heut hat's mich richtig gepackelt so. Oh, leck, ich hab voll Bock auf Freitag oder Samstag. Schauen wir mal. Und wenn ich's spiel und sonst nirgendwo was anderes ist, Warzone mit die Boys oder in Eve irgendwas oder sonst was, dann mach ich den Stream natürlich an. Aber es ist noch nicht mit Ansage. Es kann sein, muss aber nicht. Ansonsten spielen wir God of War am Montag. Es wird das erste Story-Spiel des Jahres und da müssen wir sowieso ein paar Wochenend-Streams oder Überstunden-Streams reinhauen, weil sonst wären wir nicht fertig damit. So, Leute, Dankeschön. Wo war ich jetzt stehen geblieben? Ich weiß nicht mehr. Ich hab's einfach vergessen, Alter. Ich hab's einfach vergessen. Kannst du mal Marvel Spider-Man spielen? Die Story ist voll geil. Das gibt's leider nicht für den PC. Ich hab deine Doom-Videos bald alle durch, drum hab ich an Serious Sam 4 denken müssen. Ach so, Serious Sam 4. Ja, ich hab das früher, die ersten zwei Teile hab ich sehr gefeiert, aber die sind auch uralt, steinalt. Ich glaub nicht, dass das ein ähnliches Gameplay hat wie Doom Eternal, deswegen auch jeder Singleplayer-Shooter, der so gemacht ist, dass du Monsterhorden zerpimmelst, muss ich mit Doom Eternal messen und ich fürchte, dass da der Herr Serious Sam net mal ansatzweis ohne schmeckt. Fürcht ich. Fürcht ich. Wie viel hast denn schon gemined mit deinem Rig? Geiler Wichser. Wastel, soll ich dir sagen, wie viel dass ich schon gemined hab? 2,40 Euro. Geiler Wichser! Na, aber mittlerweile laufen se. Sie laufen durch. Das sind jetzt die ersten 24 Stunden, wo's durchlaufen und genau 2,40 Euro, 50, 60, so nach aktuellem Stand. Eigentlich müsst ich da ja sagen, wie viel Ethereum das ich hab. Ich glaub, es sind 0,0009 oder so. Noch net viel. Na, fragt's mich in einem Monat nochmal, dann sag ich euch. Dann kann ich euch vielleicht schon mal eine Nuller weglassen vorn. Also net ganz vorn, sondern nach dem Komma einen weglassen. Stromzählerchaos, brrt, kann ich dir auch ziemlich genau sagen. Pass auf, pass auf, Stromzähler, Achtung, ich hab aber neues Ding da, pass auf. 203, also hab ich einen kurzen Schlaganfall gekriegt, weil da einfach 0,7 dort gestanden ist. Und man denkt, Alter, ist jetzt abgeraucht oder was? Nein, nein, nein. Er braucht so um die 250 Watt. Ah, ist net viel. Also es ist, so gesehen ist schon viel. Es sind drei 6600er XTs drin und die haben auch net der Teufel, brauchen wir auch net schmatzen. Und insgesamt, glaube ich, haben 7 kW verbraucht oder so. Weiß net. Egal. Egal! Aber es stimmt sehr genau mit den Werten überein, die mir die Mining-Software anzeigt und so weiter und so fort. So, boah, leck, es ist schon 11 nach, wir müssen anfangen! Killer! Was? Wer der Killer, Leo? Was? Das sollte Merci heißen und net Mercedes. Grüßt du bitte mal Freundin Sassi. Sassi! Blas ihm mal einen, jetzt Kruzifix! Aber erst nach dem Stream. Ah, net Birger und Chill, sondern nach dem Birger nix und Chill. So. Leute, jetzt chillt's halt. Wir fangen jetzt an. Flauschrausch! Ich weiß nicht, warum's nicht angezeigt wird, ich weiß es nicht, aber Flauschrausch, fühl dich auf die Nuss geküsst. Okay? Welcome to the squad! Ab in den Chat, habe die Ehre an den Herrn Flauschrausch. Das erste neue Mitglied. Baumi Oli, auf geht's, Birkbär, Jesus Christ, der kreist, Alter, der kreist so hart, dass du sagst, Alter, das ist der Kreider nicht. So, wir starten jetzt einmal schon langsam, aber sicher das Spiel. Vollgas rein ins Zombie-Viech. Hat sich die Annelies auf der Einladung zum Birger Review 2 gemeldet? Nein, nein, hat's nicht. Ich glaub, ich bezweifle da stark, dass die das sieht. Um ehrlich zu sein. So, jetzt pass Obacht, wir joinen den Server. Alla, machst du den Server jetzt ran hier? So, hammer. Ich hab vorher übrigens gerade den Eve aufs Maul gekriegt und zwar gescheit. Wenn man, ich weiß schon, die meisten kennen Eve nicht, wahrscheinlich kennen ein oder, wenn überhaupt, ein oder zwei Zuschauer Eve. Ich hab gerade Abaddon verloren und die war echt teuer. Und es war so dumm. Es war so dumm. Die war genau eine Stunde alt und es ist einfach weggeraucht worden. Ja, egal, was weiß ich schon, Alter. Wird schon passen. Alter, wie geil ist der Mitglied-Sound? Das ist der beste, Alter. Den hab ich selbst eingesungen, Alter. Ah, der kann lachen, der Beastie Boy. Der weiß, was ein Abaddon ist. 500 Mille Ghost. Naja, hammer's auch, hammer's auch. Was, kann ich das irgendwo anhören? Du, das ist, ja, in meinem Discord. Ja, aber auch nur genauso lang, wie es da ist. Das ist kein ganzes Lied nicht. So, laden in 2 Sekunden, haben wir schon da, oder was? Ich glaub schon. Wird da noch irgendwas angezeigt? Ich weiß es nicht. Ja, ich schalt gleich um. Spiel ist schon da. Hört ihr schon was? Ich hör nix. Hört ihr was? Ich hör nix. Vielleicht muss ich aber auch eine Grafikkarte noch aufdrehen. Hab ich das vergessen? Ja, hab ich nicht vergessen. Passt. Birger, haben wir schon da, was geht? Grüße aus Oberösterreich. Herr Karl, vergelt's Gott. Smiley mit lachenden Augen, bist der Beste, WO's gibt. Ich bin mit Sicherheit nicht der Beste, den's gibt. Mit offenem Mund. Aber, Dani, grüß nach Österreich. Herzerl-Spam in den Chat. Jetzt halt müssen. Nach dem Luis! Luis! Wir haben da, wir sehen mir nix, Leute. Wir sehen mir nix. Wir sehen mir nix. Luis, welcome to the squad. Pussy aufs Nussi, ab in den Chat, wer nicht mitmacht, ist raus, Alter. Habe die Ehre an den Luis. Welcome to the squad. Dum, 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 dum. So, Leute, wir haben auf alle Fälle da. Wie ihr seht, sehen Sie nichts. Oh, ich muss den Donation Sound noch ausmachen, nicht, dass ich es wieder vergiss. So. Ja, Andi, da warst zu spät. Da waren Sie zu spät. Wer rollt so spät durch Nacht und Wind? Das ist der Lanzli Loot ganz geschwind. Ja, das garantiert er. Duschen tut's, seht's das, hört's das. Ich muss ein bisschen lauter machen, warte mal. Bisschen lauter machen. Oh, der Mann knurrt auch schon. Unser Lebensanzeige ist sehr stabil. Die geht leicht runter, ja, weil wir was zum Essen brauchen, gell? Oh, ein mittlerer Gaskanister. Ja, Leute, wir müssen jetzt unser Fleisch kochen. Das sag ich dir, was ist da, aber ist da ein Rinneroven oder so? Hammer net. Na ja, dann werren mer unsern Gaskocher hernehmen müssen. Dann machen mer jetzt da erst einmal zu. Ja. Schauen mer kurz zur Ding runner. Wer sich übrigens fragt, warum der oberne und unterne Teil schwarz is, weil mer den lustigen Ritterhelm aufhaben. Darum heißen mer übrigens auch Sir Lanzlilut. Hey, Mann, hörst jetzt du auf, Kruzifix! Is ja 5 Uhr mittlerweile zweng, sorry, hab ich net gewusst und nein, ich bin net besoffen, bist der Allerbeste. Du bist offensichtlich Schwerstalkoholiker, wennst mich fragst. Stop it! Merci dir, Bussi aufs Nussi. Und jetzt is a Ruhe, wir müssen jetzt aufkochen, Alter. So, dazu kurzer Blick zur Tankstelle runner. Ja, da gurkt der Zombie umeinander. Ah, der Foodlapperl Franz wieder oben ohne, der friert sich, wennst da draußen so duscht. Ja, das is mir wurscht. So, dann nehmen mer jetzt gleich mal den kleinen, ja, wir haben einen großen Gaskanister, gell? Wie kann man das wieder trennen? Ah ja. Ja, auf den tun mer da, ja. Das geschissene Fett, brauchen mer das Fett? Weiß das jemand? Brauchen mer das Fett? Tun mer das in die Hand nehmen? Ja, dann kocht mer sauber auf. Jetzt pass auf. Jetzt haben mer den Gaskocher, den steckt mer da unten rein. So. Müssen mer das Fett drin lassen, oder? Übrigens, der Lanzlilut sagt besser wegen seine, ja, das Wort darf man nimmer sagen, glaub ich. Darf man Schlitzaugen noch sagen? Ich hab keine Ahnung. Wie nennt man das? Seine asiatisch angehauchten Augenlidern. Keine Ahnung! Sassi! Hab schon, was, hab heut schon zweimal Handlanger von der. Grüße an. Hast du gut erwischt, Leo. Gut, hast gut gemacht. Fett sättigt am besten. Ja, zum Fetten des Bodens. Spaß, muss beim Automat erst, was? Die Assi-Augen, Alter. Was? Fett ist Geschmacksträger, lasst ihn drin. Ja, dann lassen mer mal einen Fettbatzen drin. Den Rest füllen mer mit Hacksteaks auf. Da, ein Hacksteak nach dem anderen. Die werden jetzt sauber herbratelt. Sauber werden die jetzt herbratelt. F aktivieren. Ah, is er schon, ah. Is er schon, ah. Gut, dass mer einen Gaskocher haben. Sag ich dir, was is. Aber jetzt müssen mer da ein bissel schauen, weil die verbrennen ziemlich schnell. Weißt, jetzt hab ich den zweiten Gaskanister da daneben, damit ich ein bissel mehr Platz hab. Ja, dann mer den ganzen Schund dann hierammen. Schau dir mal das an, wie viel Hacksteaks das mer haben. Wie schaut's da aus? Ja, immer noch kalt. Hab ich jetzt wahrscheinlich den leeren Gaskanister da aktiviert, oder wie? Nein. Ja, passt schon. Von Fett pur muss er kotzen. Ja, also ich mag das Fett gar net fressen. Ich mag's bloß dazulegen. Ich glaub, das war einmal so, dann wird's Fleisch besser. Oh, etwa 100 Grad. Ja, jetzt müssen mer schauen, jetzt kann ich nimmer auf Donations aufpassen. Na, Ruhe is jetzt. Leute, Schrö! Karl, was is mit euch? Doch, du bist der Beste. Schau die, was, schau die lieber als en Gronk. Okay, das is eine Ansage, Alter. Das is eine harte Ansage, Brudi. Schrö, danke dir. Ohne Scheiß, hört's auf jetzt. Is gut jetzt. Ich muss jetzt aufs Hacksteak aufpassen. Hacksteak, Kinder! Es verbrennt wieder und dann lacht's mich wieder aus, als wär ich schuld. Ja, was is jetzt da? Sobald sich da einmal die Farbbänder sofort außer und sauber in die USMC-Hosen eingestopft, Alter. Ja, is dann nimmer die. Oh, hammer's schon. Hammer's schon. Außer damit, außer damit, außer damit, außer damit. So, neue Ladung Hacksteak. Is das Fett jetzt weniger geworden? Schon, gell? Da unten is der Balken is weniger geworden. Was bringt denn das dann genau? Ich hab ja keine Ahnung. Wahrscheinlich is es jetzt dann gleich, das is jetzt gebacken. Ich friss doch kein pures Fett net. Das tu ich doch, das tu ich net. Gib ihm. Ah, währenddessen können mer uns gleich mal eins einverleiben. Oder was is? Ah, Essen halten. Tun mer gleich eins her, weil unser Opfe, der Opfe da rechts unten, is unser Ich-hab-Hunger-Anzeige. Die is net gut beieinander. Uh, schau hier, das Hacksteak tut dringen und das Essen nach oben. Wie stark is denn das? Haust du ei, Alter. Sauber gut, sauber gut, wart mal. Leider, Bruder, hast du absolut recht. So, jetzt müssen mer bloß schauen, dass mer's im Video übersehen. Und noch eins. Noch ein Werkzeugstore, Kompass, der mer auch. Letztes Mal hab ich eigentlich angefangen, das Zeug so ein bissel zum Sortieren, nach Typ zumindest. Oh, da, das Fett is weg. Fett is weg. Die haben noch einen Fettbatzen rein. Fettbatzen rein! Fettbatzen rein, Alter! Grill einen her! Alter, das Fett is aber ziemlich schnell weg. Was passiert denn? Ah, is auch fertig. Is fertig. Is fertig. Was passiert denn eigentlich, wenn man kein Fett drin hat? Was is denn dann anders? Wird dann wenigstens das Fleisch hochwertiger oder wie läuft das? Gebacken. Ein Stück Hirschfleisch, festes, dunkles Fleisch, sehr schmackhaft, wenn richtig zubereitet. Ja, kann man da noch Gewürz reinlegen, oder was? Ich weiß jetzt ja net. So, Medics sind alle da herunten. Die haben wir mal die Medics da oben. Medics, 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 Seil, der mer da auf, und das Essen, der mer da eine. Oh, schaut nicht so stabil aus. Schaut noch nicht so stabil aus, aber das wird schon. Ja, Geduld, Kinder. So, das Werkzeug und Waffen dän mer in die obern zwo. Hätt ich jetzt vorgeschlagen. Hätt ich jetzt einfach in meinem jugendlichen Leichtsinn, hätt ich das mal so vorgeschlagen. So, Werkzeug. Oh, is schon wieder fertig. Is schon wieder fertig. Tust du mal her. Mir haben gar nicht so viel Platz. Egal. Hergeschenkt wird nix. Helch is Helch. Ah, is schon fertig. Is schon fertig. Dän mer das da noch weg. Das da her und das da her, da her, da her. Das is auch fertig. Und die haben wir gleich wieder zwo neie rein. Die kriegen wir sowieso nicht alle da drin unter, oder? Ja, das haut uns so nicht hin, Kinder. Du, das haut uns so nicht hin. Ich mag a schöne, kompakte Helchhosen. A schöne Helchhosen. Voll Helchzeug auf alle Fälle. Fischreisen probieren wir heut aus. Ja, in der nächsten Stadt, wo wir sind, wo vielleicht ein Fluss ist oder so, da dän mer's hin, looten wir durch, gehen wir wieder zurück und schauen wir, was passiert ist. So luert's aus nämlich. Schau mal, den gleich mal da oben. Den gleich mal da oben. Oh, mir is eiskalt. Warum is mir eiskalt? Muss ich mich rieren? Muss ich ein bissel in der Wohnung hin und her laufen? Schau mal, wo da? Is fertig schon. Müssen wir ein bissel. Hilft nicht. Müssen wir ein bissel in der Wohnung umeinander gurken. Da, mein innerer Monk sagt, sortier das sauber. Und ein Steak hauen wir uns noch ein. So, dabei sprinten wir noch mal ein bissel hin und her, damit uns schön warm wird. Laufen wir einfach gegen den Wind. Ah, so ein Landsli-Loot kennt da nix, der lauft einfach gegen den Wind. Schau hin, geht's Thermometer schon wieder. Nein, geht's nicht. Ah, müssen wir quasi wirklich so im Full Retard Mode laufen. Wie schaut's da denn aus? Okay, schaut noch gut aus. So, Full Retard Mode. Landsli-Loot. Wieso wird's denn da nicht warm am Gaskocher? Das kann auch nicht sein. Was ist jetzt da? Was ist? Nein, ach, es ist zu warm. Ah! Ah! Geh von dem Gaskocher weg! Hoppala! Hoppala! Was ist denn da eigentlich schon wieder? Ja, der Greenscreen funktioniert schon wieder nicht so. Geh raus, mir is zu heiß, ich mach mal die Tür auf, das muss klar. Da, lass mich ein wenig. Nein, da regent's! Mach ich nicht! Das geht schon runter jetzt, stress dich mal nicht. Ah, dann kocht mer jetzt sauber auf, ich geh jetzt da raus, wird schon passen dann. Vielleicht, bei Obacht, vielleicht ziehen wir einfach einmal unsere Jacken aus. Da. Stellen wir uns ein wenig da raus. Wird schon. Wird schon. Da, is schon wieder gelb auch. Is schon wieder gelb, is schon wieder alles gut. Scheißt euch nicht ins Hose, der Kruzifix, han die schon heiß da. Da. Auf Zeiten da. Schauen wir stabil aus. Währenddessen essen wir noch eins. Damit wir sauber voll haben. Da unten, da, siehst du den Food Label, Franz? Da, genau im Kreis drin. Genau im Kreis vom Essensrand. Steht da unten. Ach, das Fleisch aus dem Gewand. Ja, das stimmt. Das wirkt als Wärmepad, gell? Ah! Wieso? Nein, der gute Helch is verbrennt! Bloß weil wir jetzt kurz nicht aufgepasst haben. Okay. Okay. Müssen wir unsere Hosen auch noch ausziehen mit dem Helchgewand. Ja, das is halt quasi ohne, gibt's gar keinen Status nicht ohne Fett, dass das nicht sofort verbrennt. Kann ich nicht glauben. Das kann ich nicht glauben. Verbrennt das instant, das glaub ich nicht. Alter, der kleine Gaskocher is gleich leer. Gehen wir da mal wieder raus da. Tatsächlich schon, hey? Ja gut, haben wir wieder was gelernt. Du, da haben wir wieder was gelernt. Jetzt dän wir ihm da rein. Da. Und den Topf. Dän wir mit dem Topf, weiß ich nicht, da dän wir mal Helchsteaks in den Topf rein verstauen. Ah, da kann man vielleicht sogar ein paar reinkriegen. Leit, Laubi! Welcome to the squad. Bussi aufs Nussi, Alter. Leider hörst jetzt du natürlich den lustigen Mitgliedersound nicht. Aber ich sing den einfach. Auf der Wiesn steht ein kleiner, na, auf der Bierbink, hoppala. Auf der Bierbink steht ein kleiner Besoffener. Der sitzt beim voll Squad. Laubi, merci für deine Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Du bist jetzt offiziell Teil der geistig Behinderten. Tu dich nicht an, ist nicht so tragisch, passiert den Besten. So, jetzt schauen wir eigentlich ziemlich stabil aus. Wir haben bis dahin, wir haben Schrotflinten, wir haben so ein Dings da, wir haben ein bisschen Mun, wir haben eine Map. Wir haben übrigens auch, warte mal, muss ich schauen, hab ich die Map schon auf da? Ja, freilich hab ich die Map auf. Easy, Alter. Sollen wir mal unseren Weg planen? So, wir haben geschickt, Alter. Sag ich dir, was ist. Wir haben genug zum Trinken, haben wir genug zum Fressen, jetzt kann's losgehen. Gestartet. Sind wir mir in Berenzino oder Berezino. Da irgendwo. Sind wir da aufgelaufen, blub, haben wir die kleine Stadt da gelootet. San ma weiter, hammer die Jägerzeiter durch, san ma nochmal weiter, dann is da die Tankstell, ja, ich zoome mal noch a bissl weiter rein, das is die Tankstell und da herum irgendwo, das is gar net eizeichnet offensichtlich, da herum, oder is das das Haus da? Ja, genau, da hammer herin. Da genau an dem blauen Punkt. Jetzt is mei Vorschlag, was tun ma? Du, keine Ahnung. Ich bin ja dafür, also mir hammer, ich hoff, ihr seht's mei Mauszeiger, genau da. A bissl weiter auf, genau da. Das heißt, nach links oben, Severograd war eigentlich mei Ziel. Was hält man da davon? Was halten wir davon? Eigentlich ziemlich viel. Und als erstes tät ich einmal da her schauen, ob da so a Biohazard Zone is. Da hab ich dann noch a paar Fragen, aber da können ma uns unterhalten, wenn ma unterwegs san. Das heißt, ma müsst wirklich 45 Grad straight Nordwest, bis a Straß kommt. Und dann müsst ma'n finden. Müsst ma sogar a bissl vorsichtig sei, weil mittlerweile können da Wölfe sei. Und das is natürlich net so geil. Aber gut. So. Mäh! So. Dann tät ich sagen, is das einmal der erste Step in Richtung Airfield beziehungsweise Military Loot. Mei Problem is bloß so a bissl, es duscht halt wie Sau. Ich weiß jetzt, das is halt dumm, wenn ma da jetzt laufen. Tun ma den Kompass raus. Und die erste Kopfbedeckung, die ma übrigens finden. So, mir müssen genau in die Richtung. Genau da lang. Ah, da rost der Helm am Dez fest. Das is nix, Sprengi. Ja, stimmt. Schau mal, ob der Sprachcheck geht, falls du einen triffst. Ja, na, ja, ich weiß nicht, ich werd aber zuerst keine Fragen stellen, ich werd zuerst schießen. Gas mitnehmen? Die kleine Gaskartuschen, brauchen ma die, meinst wirklich noch? Ja, das is noch halb voll. Ja, nehmen ma's mit. Nehmen ma's mit, wenn er sagt, nehmen ma, oh, die braucht aber echt viel Platz für a kleine Gaskartusche. Nein, die nehmen ma net mit. Nein, die nehmen ma net mit. Was passiert eigentlich, wenn ma da drauf schießt? Was passiert, wenn ma da drauf schießt? Wollen ma das rausfinden? Wollt ich schon immer mal wissen. Werden ma jetzt austesten, Leute. Wir werden mal im Ring laufen müssen. Ich werd's probieren. Muss aber a bissl weggehen. Ja, na, so mal. Pass auf. Wie tut man die Luft anhalten? Wie tut man die Luft anhalten? Wär vielleicht auch wichtig zum Wissen in einem Fight. Wie tut man die Luft anhalten? Okay, es scheint nichts zu bringen. Es passiert nix. Aber kommt jetzt der Zombie? Oh, der Zombie is triggert da unten. Aber ich glaub, der kackt ab. Ja, lad einmal nach. Erst einmal nachladen. Auf Shift, weißt du, was bei mir auf Shift passiert? Bei mir passiert auf Shift einfach das. Was is denn jetzt? Ach. Steuerung links. Ah, Steuerung links. Wurzelsepp! Nice! So mag ich das, wenn die Leute einen Plan haben. So, jetzt müssen ma da nochmal schnell schauen. Ja, müssen ma a bissl weiter rechts. Da in die Richtung müssen ma. Hopp, hopp, hopp. So, und Vollgas. In den Jägerstand schauen ma natürlich noch schnell. Den haben ma letztes Mal nicht gefunden da. Den haben ma letztes Mal nicht gefunden. Und es regnet, muss jetzt wirklich Hacke regnen, sag. Oh, noch mehr großer Gaskanister. Brauchen ma den? Ah, brauchen ma nicht. Brauchen ma nicht. Weg mit dem Schund. Weg mit dem Schund. So, da rutscht ma auch nicht runter. Übrigens, wenn du keine Handschuhe anhast und jetzt da auf Shift druckst. Die Warnung ist das, wenn du ganz oft auf Shift druckst, dann fragt er dich, ob du die Feststelltaste aktivieren möchtest. Nein, möcht ich nicht! Ja, a bissl da lang. So. Laufen ma a bissl in die Baam, dann is es nicht so tragisch. Aber hammer schon drecknass. Schau, hier hammer das Symbol schon dort für Dreck, drecknass. Wir haben so viel zum Essen und zum Trinken, Alter. Da kann man schon durchsprinten. Ah, immer wieder mal ein wenig. Den Kompass weg. Die nachgeladen, die is nachgeladen, Schrotflinten is auch nachgeladen. Okay, an das muss ich mich halt gewohnen. Ich hab so viel Muscle Memory. Was, ich blut? Das is, nein, Lele, nicht ganz, das is kein Blut, das ist die Anzeige für durchnässt. Und dann wird er ziemlich schnell ziemlich kalt und dein Gewand ist nass und das ist einfach schlecht. Und genau, was ich noch sagen wollte, dann blitzt. Ja, richtig. Wenn du keine Handschuhe anhast und mit Shift von der Leiter runterrutschst schnell, dann ziehst du deinen Schiewling ein und blitzt. So machst du, glaub ich, auf Dauer deine Handschuhe kaputt, aber du blitzt zumindest nicht. Können wir mal ins Inventar schauen. Da, durchnässt. Alles durchnässt. Kruzifix. Da müssen wir fast ein wenig, wir brauchen mal eine Hacke anstatt den geschissenen Vorschlaghammer, damit wir mal ein bissel Holz quasi machen können. Und dann können wir Feuer machen und unser Zeug. Aber wenn mich nicht alles täuscht, war da nicht auf dem Weg auch irgendwo, warte mal, Map nochmal, Map. Müssen mer kurz außer. Da is ja irgendwo a Open Campfire. A Static, na, Static Bonfire, also a statisches Lagerfeuer. Da herunten. Also wenn mer da aufa finden, dann wieder Südwesten oba und dann in der Stromleitung. Warum, was des da mitten da tut, weiß ich net. Hashtag Map! Versteh ich net, warum da der Chat net ausflippt. Versteh die Frage net! Birger, wie schaut's aus mit TISY? Was is denn Tisi? Ich weiß net, was is denn Tisi? Was is denn Tisi? Ich weiß net, was du sagen möchtest. Herbert, habe die Ehre. Was is denn Tisi gleich wieder? Lele! Schreibt's halt gscheit, ich kenn mich net aus, ich bin a Depp. Ganz purer Depp. Oh, ich kann nimmer laufen, schau hin. Tu mir die Schrotflinten weg. Moven. Moven, so a Landslilot. Der Ort ganz oben auf der Map. Der heißt Tisi. Ja, da gehn mer halt hin. Da gehn mer halt hin. Bruckner, die hab ich übersehen, habe die Ehre, Birger, haben gestern dein Birgerrezept probiert, war echt saugeil. Grüße aus Österreich. Es freut mich, wenn's gschmeckt hat. Ich bin mir net sicher, was für a Rezept, weil die Rezepte sind net von mir persönlich, die hab ich mir auch bloß zusammengesucht. Aber ich hab se halt alle bis auf Herz und Nieren getestet. Du redst wahrscheinlich von meinem Burger Bun. Vom, net mein, sondern vom Burger Bun Rezept. Mein Gott, halt ab jetzt! Deaktivieren Sie diese Tastenkombination in den Tastatureinstellungen. Ja! Dann deaktivier es halt. Wo? Tastenkombination zum Starten einer Einrastfunktion zulassen. Na, hau ab! Feststellen, Num, Rollen, da, hau ab, lass mich! Frag mich net über so en Scheiß, wenn ich Shift Warnmeldungen anzeigen. Na, weg, weg! Grütze, fix nochmal, ich flipp aus. Was is denn das da? Der piept, der hört sich ja an, als hast en Bluescreen im Gsicht. Ah, müssen mer kurz mal den Winkel des Laufens checken. Vielleicht wieder a bissel links. Wird schon. Oh, hat's jetzt das Duschen a wenig aufgehört? Das war toll. Druck mal fünfmal Steuerung. Scheißklump! Oh, gschissens! Ah, Kompass wieder zumachen. Kompass wieder wegstecken. So, jetzt hammer mal einmal durch den Wald durch. Das is schon mal geil. Weil mich regt der Helm, der Helm is gleich, der is so geil und gleichzeitig so beschissen. Ich seh halt en Scheißdreck. Ich seh en Scheißdreck mit dem Ding. So, jetzt muss ich mal kurz noch mit Map hermachen. Map? Ah ja, seht's den Waldrand? Ganz gerade Linie, da mitten in der Mitte drin. Ich kann mit der Maus jetzt grad net schauen, weil sonst lauf ich nimmer weiter. Also müssen wir noch über diese offene Fläche und dann leicht nach rechts wahrscheinlich. Rechts von uns müsste eine Baumreihe zu sehen sein. Da schauen wir mal. Ja, da is sie. Wir laufen mal quasi direkt auf das Gebiet zu. So, was jetzt halt interessant is, das is neu. Das hammer seit der letzten DayZ-Session letztes Jahr, hammer das net gehabt. Server will be restarted in 45 minutes. Bist du behindert? Seit wann denn das? Wieso denn? Ja, der is dann schon wieder da. Und zwar so Biohazard Zones, so kontaminierte Zonen. Jetzt is die Frage, mal da viere schauen. Da vorne is die Straß. Und da sind Sachen. Is die immer kontaminiert? Die Orangen, hat der Russe meines Vertrauens gesagt, na, das kann sei. Jetzt is aber die Frage, wenn da Zelter da sind, is es dann kontaminiert oder han die Zelter immer da, also die Strukturen da vorn, die Bunker und was weiß ich, was das alles is, und es is net immer kontaminiert? Das is jetzt die Frage. Also es is definitiv eine neue Zone, die hammer so noch net gesehen. Ich glaub, mein Helm rost wirklich a bissel. Kann das sein? Der hat vorher besser ausgeschaut. Warte mal, Feststelltaste! Aber ich will die abhauen! Merci dir. Wer immer das wieder war, was für ein besoffener Uhu. So. Okay. Check the shit out. Waffen sind gelon. Wir versuchen mal kein Gaudi zu machen, das is ungefähr so wie Military Loot. Da können immer gern Spieler da sein. Ich sag's dir, wie es is, mit uns in der Schrotflinten schauen wir net besonders gut aus. Ich sag's euch, wie es is. Ösi Zero! Birger, du Schwungschein, wie geht's in Mizi? Schöne Grüße. Was? Aus dem Reich! Der Mizi geht's gut. Blendend. Merci dir. Grüße zurück ins Reich, wo immer das is. Aber wahrscheinlich in Öster. Ja. Tun wir sicherheitshalber, tun wir mal einen Vorschlaghammer außer, damit sich grad einmal gar nichts fehlt. Dann schauen wir da ein wenig umeinander. Da hinten steht der Zombie umeinander. Da is ein Militär. Oh! Wow! Wow! Wieso kann ich das net nehmen? Doch, kann ich nehmen. Geil, Alter! Chamäleon! Am Stissel. Würde ich so mal. Ja, tun wir's gleich einsortieren. Scheiß drauf, wird schon keiner da sein. Da wird schon keiner da sein. Stresst euch net. Bumm, tot. So, was hammer da noch herin? Uh, ein CR, das is ein CR, nein, das is ein FX45. Tun mer aa mol einer. Mitnemmen tun mer alles. Mitnemmen tun mer mol alles. E Kampfmesser wär geil. Ja, also e gscheits Kampfmesser. Zum Sachen herschneiden, zum Zeig schlachten und so, des wär gscheit stark. So, jetzt erlöst mer eam emol von seinem Leiden oder so. Wart emol, hört mich der, wenn ich... Na. Mir is halt ziemlich kalt, gell? Mir müssen mol Feier machen. Aber do gehn mer jetzt dann hin. Ja gut, viel Loot gibt's net. Zwei Zelter, glaub ich, seh ich jetzt do. Mehrer, glaub ich, do nirgends, sonst kann nirgendswo e Loot spawnen. Jetzt erschlagen mer eam emol do. Hat's en schon? Hat nix dabei gehabt. Alter, is jetzt er direkt do gespawnt, oder was war denn des jetzt? Oder is der vierer gelaufen? Ja, ja, halt dei Maul und verpiss dich, du Dreck. Was aufs Maul haben! Glotzen, Glotzen, Sepp! Oder Spieler? Nein. So, wollt ich sagen, mir gehn gleich wieder do rein, weil es immer noch e bissl duscht. Um Himmels willen. Was war das? Is do ko Loot herin, oder was? Des war die Zone. War e Panzer. Oder e Heli-Crash, ja. Oder e Heli-Crash. Des is vielleicht gar net so dumm, Alter. Oder war des die Toxic Bomb? Ich hab den Ton nämlich noch nie gehört. Einschlag Biohazard Zone. Aber ich kann's aa net orten. An was sieht man des eigentlich, ob die Zone kontaminiert is? Ich seh ja jetzt do aa nix. Also ko Gas oder irgend so was. Oder irgend e Wolkerl oder irgend so was, keine Ahnung. Na, Heli hörst zweimal. Ah, okay. Ja, sonst gibt's do nix. Ja, gut. Duscht's wieder stärker. Jetzt gehn mer do unten noch in den Bus gehn mer noch rein. Do kann noch Loot spawnen. Gehn mer mol aber lieber geduckt, weil sonst pullen mer mir do en Zombie nach dem anderen. Wart emol, was haben mer do? Jeans, ah, der gute alte pinke Jeansrock. Wer kennt ihn nicht, wer liebt ihn nicht? Kann man eigentlich Zombies mit dem Vorschlaghammer one-hitten? Kann man die takedownen? Ich weiß net. Wahrscheinlich net. Gefällt mir gut. Do noch einer. Nein. So, die Frage is jetzt, jetzt gehn mer nochmal schnell in den Bus rein. Nochmal kurz in den Bus und dann müssen mer schauen, wo mer hin müssen. Ich möcht an des Feier. An des Open Fire. Ich geh mol do rein. So. Map! Tu mir mol die Map her! Brudi, nein, was tust denn? Tu die Map her. So, jetzt pass auf, mir haben jetzt genau do. Mir haben genau do in dieser Zone herin. Merke, aa wenn die Zone net kontaminiert is, kann man do hiegehn und die Zelter sind do. Also die Objekte sind do. Dann müssen mer jetzt eigentlich genau der südwestlichen Straße nach und dann bis zur Stromleitung und dann muss do e Feier sein. Und do möcht ich hin. Hätt ich fast Map vergessen. Map! So, vielleicht erst einmal auf den Kompass schauen, was do so los is. Auf mal Südwesten, genau do oben. Okay, kriegen mer hin, Kinder. Des kriegen mer hin, los geht's. Okay, mal laufen. Haben mer so viel zum Essen, do brauchen mer uns jetzt nix mehr scheißen. Und beim Laufen wird uns warm. E bissel. Do schauen mer ja net so gut aus. Oh, hat mich er jetzt do gehört? Des geht voll weit mittlerweile. Hat mich der jetzt gehört? Nein. Jetzt voll schon e Schlagerl gekriegt, Alter. Was, Sir Lance Lee Hufschmied? Warum bin ich jetzt Hufschmied? Ach so, mit dem Vorschlaghammer. Bin mir halt net so hundertprozentig sicher, wo des sein soll. Geht do. Oh, ich hör schon wieder en Elch. Aber den können mer diesmal leben lassen. Was, du wolltest doch dei Ingame-Headphone herrichten. Ja, was heißt herrichten? Ich hab's hergerichtet. Weißt du, wo war der Tastending wieder do? Ja, mir hilft halt des jetzt aa nix. Es is ja keiner do, der mir sagen kann, ob's funktioniert. Kann man do herin? Ein Leuchtstab! Is die irgendwo eingezeichnet? Die kleine Shit? Kann des do sein, oder? Ja, ja. Genau südlich soll des Feier sein. Hat's des letztes Mal aa schon gegeben? Weiß ich net. Schauen mer uns an. Schauen mer uns an. Oh, jetzt hat des Regnen aufgehört. Jetzt muss do irgendwo e Static Bonfire sein. Ah! Jetzt hab ich's tatsächlich vergessen. Map! Ja, manche Sachen ändern sich nie. Entschuldigung. Entschuldigung. Irgendwo da muss Bonfire sei. Macht aber gar keinen Sinn, da is nämlich e Straß. Static Bonfire, wo? Diese Feuer sind nicht mehr in dem Spiel, schreibt der Sectory. Das is interessant. Map nochmal. Da stimmt auch generell was net. Da is e Stromleitung. Also ich seh ja da e Stromleitung direkt neben der Straß. Da seh ich aber keine neben der Straß, sondern 30 Meter weiter. Trotzdem werd ich da jetzt schnell hinlaufen und nachschauen. Map! Map, map, map. Da laufen wir jetzt einfach mal kurz entlang und schauen mal. Ansonsten, Moment, nochmal Map. Ja, der Straß dann entlang. Da laufen wir eh grad entlang. So, jetzt bin ich gegen den Pfosten gelaufen. Und dann haben wir in, wo haben wir dann eigentlich? Moment, wo haben wir dann? In Gwozdno. Gwozdno. Was brauchen wir eigentlich noch? Wir brauchen mal ein Messer. Ah, Map! Der Chat muss übrigens jedes Mal ausflippen, wenn die Map aufgeht. Aber da hinten ein Häuser, ja. Was? Was hat denn da jetzt geschrien? Weiß ich net. Ja, lauft ma da hinten, oder? Lauf ma! Lauf ma! Vollsprint! Da geht's Essen obi. Das Wasser auch. Ein Brunnen wär ganz geil, dass wir unsere Wasserflaschen einmal auffüllen. Kurzer Statuscheck. Was haben wir denn da eigentlich? 45 ACP Mun. Haben wir da net 28 Magazine dafür? Nein. 380 ACP. Ja, schade. Aber gut. Der Wille war da. 357er Mun wär mal geil für den fetten Revolver. Mit dem, glaub ich, kann man sich schon aufführen. Der, mein ich, wenn die trifft, dann is, du laufst, was, du laufst einen Stievi zamm? Was für ein Stievi? Was für ein Stievi? Überhaupt kein Stievi lauf ich zamm. Südwesten, da. Links runter. Da, wo mein Finger fast is. So 5 Zentimeter weiter. Zwischen die zwei pinken Dinger, da lauft man hin. Da wieder, was is? Map! Ein Schmarrn laufst. Nix. Ein Ruhe is. Dahinter möcht ich. Machen wir mit, so, machen wir so. Gibt's da einen Brunnen? Nö. Ja, dann müssen wir der Straße entlang, dann gibt's da einen Brunnen. Also da viere, rechts der Straße entlang, grob da hin. Und da gibt's einen Brunnen zum, hoppala! Hoppala! Ich muss mir wirklich mein Vorschau-Ding da irgendwie auf einen kleinen Monitor über den Hauptmonitor hängen, weil ich das so, wenn ich genau so in meinen Monitor reischau, seh ich's einfach net. Seh ich's einfach net. So, lass mir das Haus aus da zum Looten, ich glaub net. Alter, wir haben da so ein Lanzli looten. Alter, was tust denn du schon wieder? Entschuldigung, mein Chef, ich bin zu spät. Ich versteh's nicht. Leute, ich versteh's nicht! Was machen Sachen, Joey? Was machen? Warum? Versteh nicht, frage nicht! Joey, merci dir. Ich kann auch nix anderes mehr sagen, Leute. Bitte reißt euch mit die Beträge zusammen. Dankeschön. Natürlich von ganzem Herzen Dankeschön. Bussi aufs Nussi. Deine Entschuldigung ist angenommen, okay? War das der Plan oder weiß auch nicht? Oh, verbackelte Munition. Alter, merci. 50er is einfach zu übertrieben. Dankeschön. In dem Haus hab ich mal einen Sniper gefunden. So, so. Bruckner, du hast den Schmäh nicht gespannt. Verwechslungsgefahr, Birger Burger, du hast ein geiles Birger-Rezept, Herr Burger. Ich bin's gewohnt, dass die Leute in jedem zweiten Satz 25 Fehler einhauen und ich hab mir gedacht, das war einfach ein Versehen. Jetzt hab ich's gespannt. Bruckner, merci. Uzi, Map, Ship, Zap, Carport. Uzi, du Trottel. Weißt du, was noch geiler ist wie ein Kampfmesser? Ein Carport. Dankeschön. Leute, Dankeschön. Fix Mari. So, jetzt haben wir, sind 62er Mun. Die hilft uns einen Scheißdreck, aber das Kappe ist geil. Was sagen wir zu Baseballmützen? Nehmen wir. Ah, so, es hat ausgedient jetzt. Jetzt ist er Ruhe. Und das Bandana gehört auch weg. Ah, schau und so. Schau und so. Instant sind wir das Chamäleon, Alter. Chameleon, ne? Chamäleon. So, ich bin ja komplett behindert. Ich bin ja komplett behindert. Hilft sowieso nicht. So, kurzer Lagecheck. Waffenklump da auf, Munitionsklump da auf. Ja, Inventory Management is wirklich fucking important. Aber ich krieg natürlich alle Waffen da nicht auf, aber ich krieg zumindest das Dringer wieder da oben. So, wo is eigentlich Hommech? Machen wir so, so So, uns Essen passt da net ganz eine. Das dun ma da obe. Das dun ma da eine. Ja, sauber, sauber zamm alles. Dass alles a wengel noch was ausschaut. Was hammer da? Net, dass ich Munition hab. 380 ACP braucht die da, gell? Nein. 357, was hat denn 300? Nix hat 380. Doch, die Magazine haben 380 ACP Muns. Ja gut, da hammer aber kaa Waffen dafür. Drauf geschissen. So. Jetzt sin ma sauber, sauber getarnt, oder? Jetzt hammer aber kaa Helm mehr. Das is echt kacke. Das heißt, wenn uns a Zombie am Kopf trifft oder, gut, a Spieler, wenn der am Kopf trifft. Oh, ich hab en Schuss gehört in die Richtung. Ah, der war ganz leise. Ich hab keine Ahnung, habt's ihn ihr gehört? Habt's ihr den Schuss jetzt gehört? Der war verdammt weit weg. Mir müssen noch Westen, müssen mir. Mir sehen mir endlich wieder was. Das is einmal a Sach, hä? Oh, da hammer aa noch was herin. A Waffenpflegeset, Alter. Nehmen ma mit. Das is wichtig. Mal irgendeinen Schrott finden. Schuss hab ich gehört, aber ich dät in derer Richtung tippen, also ganz in Süden, das klingt nach Stadtgebiet und es war extrem weit weg. Also ganz, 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 ganz leise. So, mir laufen nach Westen weiter. Irgendwo muss da dann die Stadt anfangen, hoff ich. Kommt dann a Straß, wenn mich net alles täuscht. Laufen ma weiter. Achtung, Map. Wo waren mir jetzt da? Oh, da müsste eigentlich mehr kommen. Wo bin denn ich? Da müsste da a Flüsschen sein. Alter, bin ich jetzt erschrocken. Der Bams gnagert, ich hätt fast en Schlaganfall gekriegt. Alles klar. Map! Mir laufen bei mir schon Westen. Ja, laufen ma Westen. Müssen ma weiter nördlich, meinst? Hammer zu weit gelaufen? Es kann natürlich aa sein. Da hinten war die Stromleitung irgendwo da. Findt ma schon, tu dich net an. Ja, ich bin ja so a Lanz Lielot, net a TomTom. Also die müsste ma's doch aa eigentlich irgendwo sehen jetzt dann gleich. Ja, unser Hosen passt noch net ganz. Unser Hosen passt einfach noch net ganz. Wo is die Stromleitung? Wo zur Hölle hammer mir? Der Lothar Matthäus. Ihr Affen. Na, nochmal. Vorschreiben Nord. Werden ma rausfinden. Lauf ich a bissel Nord. Lauf ich a bissel Nord. Da hinten seh ich schon was. Da hinten is, ja, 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 ich seh schon was. Seh schon was. Scheißt eich d'Welt net an. Das is so a Lanz Lielot. Ja. Ja, hab ich einfach die Distanz a bissel unterschätzt. Wo genau sin mir, Alter? Da müsst doch schon lang die Stadt eigentlich gekommen sein, das gibt's ja net. Das da is Norden. Oder? Norden? Ja, das is Norden. Gibt's ja net. Gibt's ja net! Alter, was schreit denn da alles umeinander? Quack, quack, quack! Leck mich am Arsch! Also, ja genau, Karten lesen like a Asiate. Du musst bedenken, ich seh bloß die Hälfte. Aber mir waren doch net so weit weg von dem Ding. Fuck, wo sin ma denn jetzt? Ich bin verloren. Ich hab mich vorher schon gewundert, wo das Bonfire hätte sein sollen, bis zu den Anfänge von der Ministadt da. War's net weit. Ja, ich hab aa nix mehr. Das is aber aa net so schlimm. Ah, passiert. Is ma einmal lost, hilft eh net. Bitte wenden. Ich weiß net, wo ma hielaufen. Irgendwann findt ma's schon wieder. Was war das? Das hat sich angehört wie a Fuchsen. Fuchsen oder was? Was is denn das? Was sin das für Viecher? Das Wildsauen. Uh, Jägerstand. Ja, zu dem wollt ich eigentlich, ich hab's eich bloß net gesagt. Ah, den jetzt gleich mal oberwildern. Ja, und da liegt a Jagdmesser! Genau das, was ma mir suchen, Alter. Genau der Shit, von dem ich red. Brudi, is genau der Shit, von dem ich red. Was hammer jetzt da? Das is doch a Rehgeschrei, oder? Ah? Besoffene Lie im Wald. Jetzt sag ich mal net runner. So, Map. Wo is jetzt da der nächste Jägerstand? Irgendwo da im Umkreis. Bin ich bis da oba gelaufen, oder was hab ich da? War ich in dem Haus da drin, oder? Ja, ich bin der Oberheld. Jetzt pass auf, wo is jetzt da ein Jägerstand? Ja, ma nördlich, glaub ich, ja, es kannt der da sein, hä? Der da? Kannt der sein, oder? Ja, ja, ja. Jetzt, wenn ma nordöstlich laufen, müssen ma eigentlich direkt da einekommen. Oder? Ich hab mir eigentlich gedacht, man sagt, wir haben da irgendwo, plupp, schnell da hergelaufen, dabei haben wir viel zu weit gelaufen. Ja, so schnell geht's. So schnell geht's, Alter. Also ich glaub, wir wissen es ja immer noch nicht. Ich glaub, wir haben da. Genau da. Und jetzt gehen wir mal straight nach Nordwesten. Und dann müsste eigentlich die Stadt da kommen. Map! Der Lee wieder. Ah, nicht runnerrutschen, du Idiot. So. Da hätt ich nix erwarten können. Da, wo is Nordwesten? Da is Nordwesten. Und da muss jetzt die Stadt unten kommen, das gibt's nicht anders. Das gibt's nicht anders. Schöner Gruß aus Salzburg, LG, der Sepp, der Fortner Sepp, der Fortner Sepp hat gesagt, schöne Grüße nach Landau, sag ich, nach Salzburg. Bussi aufs Nussi. Das ist die Anti-Stream-Sniper-Taktik. Scheiße, ich wurde durchschaut. Spreng ich. Ich wurde durchschaut. Ja, wer Stream sniped, ist sowieso ein Muschi-Mofa. Tu dich nicht an, hab ich selber schon gemacht. Bin auch ein Muschi-Mofa. Sind wir alle Muschi-Mofas. Tüt, tüt. So, haben wir schon da auch. Oh, die Zombies, glaub ich, haben grad gespawnt. Die waren grad noch nicht da. So, jetzt müssen wir da erst mal ein paar Nussen, ein paar sauber Hernussen. Da mein ich, brauchen wir noch keine Schusswaffen, glaub ich. Jetzt looten wir mal den kleinen Komplex und dann gehen wir da, haben hoffentlich die Zombies da weiter auseinander und dann saufen wir ein wenig was. Bisschen eingegossen. Ein wenig einen eingegossen, dabei schauen wir uns mal die Häuser an, ob wir noch was Brauchbares finden. Haben wir da Kopflampen. Kann man sich die einfach auf den Hirn aufpicken? Jawohl, Alter. Ich weiß nicht für was, aber wir nehmen sie mal mit. Keine Ahnung für was, aber wir nehmen sie einmal mit. Wir sollten einmal ein Feuer machen, uns friert. Das ist nix. Boah, geil, Alter, der Cowboy hat es besser. Alter, Alter, besser wird's nicht mehr, Alter. Alter, besser wird's nicht mehr. Brudi, was liegt da? Eine Wanderjacken. Schön grün, die ist für auch nicht schlecht, du. Und irgendwas schreit umeinander, ja, ich weiß aber nicht, was das für Viecher sind. Dieses, was ist denn das? Haben das Reh und Elche, oder was? Was tue ich da? Wir kommen da jetzt rein. Wir haben gerade eine Base gefunden. Ich hab einen Vorschlaghammer! Du Penner! Dei Mam sei Base! Wie lang dauert denn das, da drauf zum Hauen? Kannst du vergessen, ey. Kannst du vergessen, es dauert sau zu lang. Aber ich tät gern die Kamera irgendwie einglitchen, um zum sehen, ob was drin ist. Na? Aufpassen wegen Fallen. Stimmt, es gibt Fallen, ja. Ja, ja. Aber die werden sie sich ja selber nicht in die Häuser legen. Hirschi! Birger hört einen sehr alten Gitarrenverstärker daheim, Marke Guytone. Hört sich affengeil an. Ich hab aber leider keine Gitarre. Vielleicht sammelst du sowas oder für Dekoration. Hirschi, das ist sehr, sehr, sehr lieb, aber nein. Für sowas, ich hab eh schon so wenig Platz für meinen ganzen Schund. Da kann ich mir nicht noch einen Gitarrenverstärker. Aber vielen herzlichen Dank, Alter. Stell dir nicht selber irgendwie als Dekoration, keine Ahnung. Die Dinger sind ja meistens wirklich nicht kreislig. So alte Trümmer. Was haben wir da? Wer kennt den Soundtrack? Bester Soundtrack. Und Alter, wir haben jetzt dabei. Jetzt schauen wir aus wie der Hannibal. Ich meine, jetzt ist mal wieder Zeit für ein köstliches Elchsteak. Ja, mal nachlegen, ein wenig nachlegen. Oh, was liegt denn da? Oh, das ist ein Repetierergewehr. Das glaub ich ist geiler wie die Schrotflinten. Ich glaub, ja, schauen wir mal, was die für ein Kaliber hat. Der Hannibal. Florian, merci für den Zwickel. Was? Indiana Jones. Ja, De Flo, merci dir. Dixer, Dixer! Welcome to the squad! Ab in den Chat, wenn ihr mitmacht, schlägt sei Tischkanten ab. Habe die Ehre an den Herrn oder Frau Dexer. Who knows? Danke dir für deine Mitgliedschaft. Bussi Nussi. Was hammer da? Repetierkarabiner. Wenn mer erst mal hieknocken, damit uns net gleich jeder von draußen zeigt. Was hammer da? Unterhebelkarabiner mit sieben Schuss und internem Magazin. Erprobt und zuverlässig mit einem Hauch Wildwest. Verschießt drei 57er Mun. Ich kann mir natürlich wieder net merken, was für Mun das mer haben. Drei 80er, zum 62, Slugs, 5,6er, Scheiße. Ah, das ist natürlich dumm, die kann ich net mitnehmen, da hammer keine Munition dafür. Da geh ich lieber dabei noch mit der Schrotflinten weiter, mit der doppelten. E Metallsäge war geil, weil dann kann man die Schrotflinten absagen. Glaub ich, glaub ich. Bin mir aber net sicher. Ja, schade. Schade, aber hilft net. Schade, hilft net. Aus Liebe zum Zocken. Oh, ist das ein Auto, das man zusammenbauen kann? Das tät so ausschauen. Ja, Schiebermütze. Hammer da sonst noch? Sonst, da ist noch was Rotes drin da. Oder ist das Sicherungsgurt? Kann man aufmachen? Ah, nichts Besonderes. Ja, kannst absageln, schreibt der Dark Sky. Ja, dachte ich mir, da war noch eine kleine Erinnerung übrig. Ja, was da noch alles gibt. Ja, oh, da ist was drin. Was ist das? Notfackel. So. Das ist auf Notfackel, Alter. Oh, da liegt noch. Ah, Klebeband. Das kann man mitnehmen. Ah, Panzertape lässt man net liegen. Nein, in der Zombie-Apokalypse lässt man das Panzertape net liegen. Jetzt schauen wir mal, ob wir da einen Zombie pullen können. Gehst du mal her, du? Hey, du. Hey, Sie. Hören Sie mich? Hallo? Ja, sehr schön. Gehst du mal dahinter? Und schon zimmer ich dir eine. Boah, lecker, das war der krasseste Headshot, den ich jemals gesehen hab. GG, easy noob slash dance, motherfucker. Mosin kannst du auch. Was, ein Mosin kann man absageln, echt? Boah, leck, der hat mir sauber eine geschmiert. Du Arschloch, jetzt blüht die! Hau ab! Ah! Gleich wieder Healing. Aber im Baum reinhocken und verbinden. So, den einen Zombie müssen wir auch noch killen da, damit wir mir da sauber was aus dem Ding rausholen können. Mosin und BK 18. Du Blöd! Hab schon gesehen, der zeigt net runter. So, jetzt erschlagen wir ihn noch schnell. Oh, der hat einen fetten Rucksack schon hin. Was ist denn das für einer? Ist das der Gräni? Den Gräner tät ich vielleicht nehmen. Seit wann? Also der Charge-Prügler, der ist neu. Oder machen sie den schon immer? Nein, das ist der blaue, dicke Rucksack. Nein, den nehmen wir nicht. Da bauen wir lieber unseren Rucksack aus. Das muss mir nachher dann jemand sagen, wie das genau funktioniert hat. So, jetzt nehmen wir unsere Wasserflaschen, trinken wir's aus. Looten wir das Haus noch schnell. Damit die Wasserflaschen leer ist. So, was haben wir da? Und sauber. And here we go. Fünf Schuss, was braucht die 7,62, 54? 7,62, 4, wir haben vier Schuss, 7,62, jawohl, Alter! Weg mit der Pump! Hau ab mit deiner Pumpgun! Jetzt ist Mosin-Action, Alter! Auf die hab ich gewartet. So, da tun wir gleich mal das Waffenset. Na, runterziehen. In die Hand nehmen. Jawohl, jetzt haben wir saubere, saubere. Ja, da tun wir gleich mal Waffenpflegeset benutzen, damit das Ding sauber, sauber picobello ist. Picobello. Liegt da ein Packel Säcke am Tisch, seh ich das richtig? Nein, das ist ein Haum. So, wie ist jetzt Mosin beieinander? Die ist beschädigt. Nochmal eine pflegen. Entschuldigung, da muss ich nochmal eine pflegen, vielleicht wird's besser. Beschädigt ist nicht gut. Das ist die vorletzte Stufe vor demoliert, glaub ich. Jetzt braucht man halt eine Saag, gell? Das war geil. Oh, jetzt ist es abgenutzt. Kann man's nochmal kombinieren? Nein. Okay, die ist hergerichtet. Super gut. Dann tun wir natürlich einmal Munition rein. Ja. Kann man eigentlich die Kamera irgendwie drehen, ohne dass man sich selber dreht? Geht das? Muss ich auf R oben bleiben? Ah, sobald die Kugeln im Inventar sind und man auf R drauf bleibt, lädt er komplett nach. Das heißt, wir machen jetzt das Packel Munition auf. Haben wir in der Hand. Passt. Dann nehmen wir dieses Pistolen, drei ist Mosin und dann kann man eigentlich nachladen. Zack, vier Schuss. Mehr wie vier Schuss, fünf Schuss gängen rein. Also eine in der Chamber und vier ins Magazin. Und dann hammer mir, ja, ich mag einfach, ich bin's net gewohnt, dass ich auf Steuerung en Atem anhalt. Das stell mer jetzt um, weil das, wenn's drauf ankommt, vergiss ich's. Ich garantier's euch. So, Optionen, Steuerung, Tastaturkonfiguration. So, Atem anhalten wahrscheinlich oder irgend sowas. Wart einmal. Wo ist es momentan? Auf Steuerung. Shift, Steuerung links, langsam beschleunigen, Luft anhalten da. Kann man das doppelt, Sprintmodifikator, schnelle Beschleunigung, kann man das kombinieren? Schauen wir mal, werden wir rausfinden. Das ist halt dumm. Was wechselt denn da? Wie kann ich das außer da? Nochmal hin. Also, dass er die Waffenoptik wechselt, kann man das net ausstellen? Dass er sprintet, ist ja scheißegal. Geh, Rennen umschalten, Steuerung links. Nach oben sehen. Was hammer noch alles auf Shift links? Langsame Beschleunigung, Luft anhalten, schnelle Beschleunigung, Sprintmodifikator. Was hammer noch alles auf Shift links? Da, Zielvisier umschalten. Löscht das aus, anwenden. Ah. Zielfernrohr? Ah, kann man das Zielfernrohr, kann man net aufbauen. Auf was kann man das dann aufbauen? Ein montiertes, machen wir mal so, ein montiertes Jagdzielfernrohr mit variabler Vergrößerung. 4-fach, 8-fach, 12-fach. Einfach, robust und präzise, kompatibel mit den meisten Jagdgewehren. Zählt der Mosin net als Jagdgewehr? Ich hab doch keine Ahnung, Alter. Sprachchat, Enter Zifferblock, nur zur Info. Ja, weiß ich schon. Hab ich vorher schon ausprobiert. Da, hier, Enter Zifferblock. Ja. Die Schrotflintenmun können wir auch wegschmeißen, die werden wir nimmer nehmen, außer die liegt dann da herin, wenn wir jetzt eine Metallsäge finden taten. Ansonsten schauen wir sehr, sehr, sehr stabil aus, muss ich sagen. Jetzt halt füllen wir mal unsere Wasserflaschen auf und trinken wir einen Schluck aus dem Brunnen. Liegt da sonst noch was Brauchbares herin? Auf dem Bett, im Ofen oder so? Na, warm wird uns auch langsam wieder. Ja, das schaut doch ganz stabil aus. Da, Brunnen wo? Da, Brunnen. Ja. So, net trinken, halten, sondern wieso kann man jetzt net auffüllen? Auffüllen sollst du, Mongo! Wieso geht denn das jetzt net? Buggy. Na, geht schon. Muss einen Schritt zurückgehen. Man muss einen Schritt vom Brunnen weggehen. Ah, dabei ein bissel rundum schauen. Sicher halt irgendein Klappspaten da aus dem Wald rausluert und schießt uns gleich den Kopf ein. Das, glaub ich, sag ich jedes Mal, wenn wir trinken, weil ich schon so oft erschossen worden bin, wenn ich am Trinken bin, vor allem in die Städte, in Hauptstädte, so brauchst du dich gar net am Brunnen hinstellen, weil da die Leute bloß drauf warten. Ich tät auch drauf warten, ich sag das, was ist. Mit Alt kannst dich umschauen. Ja, das weiß ich. Ja. Also die Nummer da, so, tu mal Flaschen weg. So, dass ich quasi in die Richtung lauf und schau mich so um. Aber dass ich die Kamera wirklich komplett frei bewegen kann, ohne dass mein Kopf und mein Oberkörper zur Not mitgeht. Ich möcht euch nämlich gerne über das von vorn dann zeigen, wenn er irgendwas tut. Ach, das ist das gleiche Haus, wo wir gerade drin waren. Wenn er irgendwas tut, wenn er nachlädt oder irgendwie so. Das tät ich euch dann gerne mal zeigen. Schaut einfach besser aus. Und da dreht sich der Oberkörper dann über mit, dann sieht man's nimmer. Hundshütten, wer wird denn da drin gewohnt haben? Was braucht man eigentlich noch? Oh ja, genau, sowas brauchen wir noch. Plastikflaschen, so, erst einmal ausleeren. Die füllen wir auch gleich noch auf dann. Easy. Easy peasy lemon squeezy. Was haben wir da? Ein Hemd. Laufschuhe, braucht kein Mensch. Braucht kein Mensch. Ja, gehen wir gleich nochmal runter, bevor die Zombies da respawnen. Was ist denn da? Ah, Zaun. Ich hör die ganze Zeit einen Elch grölen, hört ihr den auch? Hemd? Kalt? Wie Hemd kalt? Ah, uns ist ein bissel kalt. Ja, wir sollten eigentlich ein Feuer machen. Aber eine Hacke brauchen wir dazu noch. Ja, das ist auch noch sowas. Der Vorschlaghammer ist ganz geil gegen Zombies, lautlos. Aber mit dem Hacke kannst du halt einfach Baum umhauen und dann hast du Holz. Mit dem kannst du schnell ein Feuer machen, dann ist du wieder warm und so weiter. Wichtiges Utensil. Da kann man natürlich jetzt auch unser, was liegt da? Ein Leuchtstab. Brauchen wir nicht. Geschissen auf den Leuchtstab, was liegt da? Da ist nix, da ist auch nix. Ja gut. Das ist auch bloß ein kleines Dörfchen im krassesten. Oh. Die Hitbox allein schon. Jetzt schon wieder 5 Kilometer. Das erklärt einiges, wie mir schon einmal derschlagen worden sind. Die geht ja unendlich weit. Was war denn das jetzt? Der ist 1 Kilometer von mir weggestanden. Fetter Rucksack, kleiner Rucksack, ne. Nein, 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 nein. So. Bevor mir diese Stadt verlassen, bauen mir unseren Rucksack aus. Sticks für Feuer kannst auch mit dem Messer aus dem Busch machen. Ja, aber das macht's mehr. Ich hab zumindest nicht. Was war das? Zombie, du warst. Ich hab zumindest den Eindruck, dass da das Messer ziemlich schnell kaputt geht. Also viel schneller als. Oh, was haben wir denn da? Ein Nähset! Ein Nähset können wir auch immer brauchen. Immer! Wie ist unser Gewand beinand? Abgenutzt. Oh, beschädigt. Das ist nix. Nehmen wir mal den in die Hand. Kann man das mit dem Nähset richten? Nein. Mit was kann man das dann noch? Mit dem Panzertape? Auch nicht. Wir kommen Fell. Ach, das ist eine Fellumhängetasche. Check ich's erst. Jagdweste ist nass und abgenutzt. Naja, können wir nix machen. Wie kann man die? Ah, mit dem Ledernähset. Ja, gut, das macht Sinn. Stimmt, das gibt's noch. Das hab ich grad nicht auf dem Schirm gehabt, dass es natürlich auch noch ein Lederset gibt. Haben wir ein Lederset? Nicht, gell? Haben wir noch keins gefunden. Nein, haben wir bloß Nähsets. Nur Nähsets, die haben wir noch auf. Passt. Gehen wir noch weiter. Aber wir erweitern mal unseren Rucksack. Die Frage ist, was brauchen wir dafür? Steckern, das weiß ich noch. Kurze, lange, keine Ahnung. Und was für Werkzeug vor allem? Was braucht man da alles dazu? Kannst du Zielführer nicht in den Slot von der Mosin ziehen? Guter Punkt, können wir probieren. Normalerweise müsste es aber mit Kombinieren auch immer gehen. Hoppala, das ist kein Mosin. Komische Mosin. Nein, ich kann's ins Zielvisier, kann ich's nicht rein. Hat wahrscheinlich einfach die falsche Aufhängung. Hat einfach die falsche Aufhängung wahrscheinlich. Bräucht immer einen besseren Saag, als wie der Hipster drum. Was wolltest du denn sagen? Das ist ein Satz. Auf dem Mosin geht nur das PE-Scope. Ja, das mit dem Pfeil unten dran. Ich weiß schon, was für Scope das funktioniert. Metallwand oben. Shit is sus. Da hat doch jemand ein Lager eingebaut. Fass. Jackpot. Was haben wir da? Das? Zaunset? Kamaretten. Die ist noch feucht. Wieso ist die noch feucht? Noch nicht so lange her gewesen sein. Alter, jetzt haben wir einfach ein Lager ausgeräumt. Was haben wir da? Schienenhandschutz. Der Schrott brauch ich nicht, brauch ich nicht, brauch ich nicht. Kann man nicht brauchen. Was ist das da? Oh, ein Angelhaken. Den nehmen wir. Den nehmen wir mit. Aber nicht sehr gut geschützt, das Zeug, muss ich sagen. Oh, haben wir nicht eine Kopflampe? Haben wir doch eine Kopflampe gehabt. Wo ist denn die? Oh, ist verschwunden. Tja. Das ist die 22er Mun. Ah, verdammt, die ist ja für unser Ding. Ja, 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 hab ich schon, hab ich schon. Klapp auf, klapp auf, klapp auf. Was haben wir da? Das Zange ist, glaub ich, auch besser wie unseres. Nein, makellos, abgenutzt. Die Mun nehmen wir mit. Ist für Pistolen. Gut, dass jemand geschrieben hat. Ich weiß grad nicht mehr, wer es war, aber gut, dass er es geschrieben hat. Was haben wir da noch? Stacheldraht. Können wir ein Stacheldraht für irgendwas brauchen? Auch nicht wirklich. Da kann man sich, glaub ich, mittlerweile ein Dings draus bauen. Was haben wir da noch? Papier. Nein, ist nichts Besonderes drin. Ist quasi schon ausgeräumt worden. Ist schon aus, ist aber auch nicht besonders gut versteckt. Aber genau solche Sachen funktionieren mit Sicherheit oft. Die stehen einfach da irgendwo in einem Dings drin, aber da liegt auch Blut am Boden. Ja? Also da muss ja geschlägert worden sein, das gibt's ja nicht. Tor, was für ein Tor, Alter? Ach, da ist ein Tor. Tatsache. Hab ich einfach nicht gesehen. Ja, da hat halt jemand eine Base eingebaut, gell? Oh. Ah ja. Wollte jemand eine Base einbauen. Interesting. Oh, ein Zombie triggert. Irgendwo hab ich einen Zombie schreien gehört. Ja, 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 komm. Ja, kriegst gleich, kriegst gleich. Ja, der Augenbinde. Interessant. So. Nimm die Macheten, die ist besser als der Hammer. Siehe. Nimm die Macheten. Kinder, dann nehmen wir die Machete. Hey, ist die Gasmasken nicht total scheiße, weil Weil ma net gscheit schnaufa kann? Tut des was zur Sach? So, Dosenöffner nemma aa mit. Un lasst ma ehrner unsern Vorschlag hamma do. Un den ma, nein, nein. Vorschlag hamma do noch weg. Tu den Vorschlag hamma weg. Wirft ma do eina. Der is sauber schwer. Wieso kann ma den net irgendwo anheften? Batterie? Batterie nemma aa noch mit. Ja, do hast aa net so ganz. Batterie noch mit. Sin noch mehr Batterien irgendwo? Net, gell? Das is so, also jetzt is wirklich bloß noch Schrott. Den Hammer. Kann ma en Hammer braue? Naja. Hat die Gasmasken irgendwie en Filter oder so? Nein. Die is bloß nass. Ah, die hat, ja, die hat so e Haltbarkeit do, gell? Seh schon. Also die hat so en Haltbarkeitsbalken und die werd halt wahrscheinlich runtergeh. Geht die so aa runner oder nur, wenn ich in einer Gaszone bin? Panzertape hab ich zwar, mir hamma vollgestopft, mir hamma kein Platz mehr, Kinder. Ja, und du schnaufst den grad weg. Ja, mal kommen mit dem. Ja, dann. Das is halt jetzt blöd. Dann müssen ma uns jetzt do von irgendwas trennen. Sag's euch, wie's is, do misten ma jetzt schnell aus. Brauchen ma das Seil? Brauchen ma das für unsern, ich weiß net, Zange. Wasser. Ich weiß net, ich mag nix hergeben. Lass mich! Nee, wie schaut denn unser Westen aus? Beschädigt. Richten ma mal unser Westen. Richt einmal die Westen mit dem Nähset. Das könn ma aussihauen. Schmeiß die FX weg, die is eh Mist. Ja, hätt ich wahrscheinlich jetzt, ja, die war wahrscheinlich aa gflogen. Mache ma so, werfen ma am Boden, dann despawnt's. So, dann das eine kleine Nähset schmeißen ma weg. Hat sich da so, is noch makellos, abgenutzt, passt. Leise. Nur die Masken bringt ma eigentlich nix. Ich kann die aber aa net modifizieren, die Masken. Also die hat kein Slot oder so, wo ma en Filter eisteckt. Mir müssen unsern Rucksack ausbauen, unbedingt. Die Masken brauchst net. Dann weg mit dem Schund. Geben ma uns lieber wieder unsere Jason-Masken. Und jetzt bauen ma mal unsern Rucksack aus. So, was brauch ich für en Rucksack? Mir haben jetzt e Machete, vielleicht kann ma mit der aa irgendwas anstellen, keine Ahnung. Aber mir haben ja e Messer. Bei der Kampfmaske kannst du den Filter net tauschen. Ah, die wirst wahrscheinlich brauchen, damit du in die kontaminierte Zone rein kannst. Chat sagt, sechs kurze Stöcke. Okay, das kriegen ma hin. Also, das is mal Schritt 1. Rinde abschneiden. Na, da brauch ich Büsche, oder? Wo ich kurze Stecker rauskrieg. Jetzt is so en Stauern dahinter. Drei kleine Stecker, sechs kurze Stecker und das Seil. Okay. Für was haben ma eigentlich die Macheten aufglaubt? Ja, die rundum schauen. So, was liegt jetzt da? Langer Stock. Gibst du Machete? Machete. Wo ist Machete? Wo ist jetzt die Macheten hin? Wo ist jetzt die Macheten hin? Wieso liegt die am Boden? Kombinieren. Net schärfen. Aufteilen. Halten. Okay, ma muss sich bloß dran gewohnen. Das Thema so. Jetzt hab ich schon wieder gemeint, da unten läuft einer, dabei ist wieder ein Zombie. Okay. Wie viel haben ma jetzt da? Drei kurze Stecker. Ja, das is in Ordnung. Nehmen ma noch en Stauern zusammen. Wo is noch en Stauern? Was da? Alter, was, Alter, spinnt's ihr komplett, Alter? Was is mit euch? Ernsthaft jetzt? Was zur Hölle, Kazuto Kirigaya, warum? Weiß nicht, ich fang schon das Schwitzen und Pulvern an beim anderen, beim Joe mit dem 50er, jetzt kommt er mit dem 100er ums Eck. Ich weiß, Leute! Bitte, was machen Sachen, Alter? Nach meinen Berechnungen zwei. Ja, zwei! Was machst? Von ganzem Herzen lieben Dank. Wirklich Dankeschön. Aber bitte reißt euch mit drei, also bei dreistellige Beträge immer schon. Aa bei die meisten Zweistelligen hört der Spaß halt auf. Bitte. Kazuto. Bussi aufs Nussi. Vielen Dank, aber a 100er is maßlos übertrieben. Bitte. Dankeschön. Mei Macheten. Was is mit meiner Macheten? Hab ich die wieder am Boden runnergeworfen, oder was? Sie hört einfach nie. Oh, Scheiße, ich werd die Macheten nie wieder finden. Oh Gott, ich glaub, die Machete hat dasselbe Schicksal ereilt wie das Magazin. Is der zusammengeschnittene Busch noch da? Ah! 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 Wo? Wo? Da! Da! Wieso eigentlich? Weil's nimmer, die passt doch eh da eina. Kruzifix. Kazuto, Dankeschön. Net falsch verstehn. Da, Büsche, zusammenhauen. Ja, Pro-Gaming, Alter. Ja, jetzt liegt's dann gleich wieder. Oh, Server Restart in 5 Minuten. Dann gehn mer schnell in die Bude da. Was hab ich denn jetzt da? Hab ich jetzt den hergeschnitten oder net? Nein. Bin ich wieder irgendwo hingekommen? Kruzifix. Jetzt startet der Server dann gleich nei. Da is kurz 2 Minuten lang bis später. Es is schon wieder Viertel nach 9. Was? Was? Leck mich doch am Arsch dann! Was is jetzt da eigentlich? Angespitzter Stock, was hab ich denn jetzt? Mei. Weil der Bauplan wechselt, wenn man abbricht. Leck mich doch am Arsch! Ich spiel und find wie allweil nix zum Fressen. Du musst den Elch töten! Du musst den Elch töten! So, aufteilen. Machen wir jetzt kurz die Steckern. Kruzifix. Vor der Downtime kriegen wir unseren Rucksack noch raus. Also, Seil und sechs Steckern oder fünf oder was weiß ich. Her mit dem Schund. So, fünf. Wo tun wir die anderen hin? Hey, ich hab keinen Platz mehr! Ich hab keinen Platz mehr! Tauschen. So, Macheten is da. Machete is da. Stress dich net. Machete is da. Ich weiß net, wie man das jetzt, warte, das müssen wir noch kurz mal Tetris spielen. Tetris, Tetris. Tetris hat nix gebracht. Tetris, Tetris. Tetris. Na, this is not how it works. Ich weiß, was soll ich machen? Ich weiß es nicht. Was is denn da eigentlich drin? Nix. Nimm den Stecker so in der Hand mit. Das is mir wurscht jetzt. Gehen wir in die Bude da oben. In die Bude. Ab in die Bude, Alter. 21:15 Uhr und noch keiner erschossen. Na, in erster Linie zählt einmal, dass ich nicht erschossen worden bin. Du hast schon genug Stecker. Weil wir wissen ja immer noch nicht, wie viel das wir brauchen. Ah, hab ich den Zombie jetzt triggert? Mach mit Tür zu. Mach immer mit Tür zu, damit nichts passiert. So, aber wie genau funktioniert jetzt das von der Hand? Messer an Gürtel. Ah, stimmt, man kann das Messer in die. Wieso kann ich jetzt meine Waffen nimmer wegstecken? Waren das Zombie-Steps? Ich geh schwer davon aus, dass Zombie-Steps waren, oder? Okay. Ich nehme an, ich hoffe jetzt mal, das waren Zombie-Steps. So, also. Jetzt nehmen wir, warum kann ich jetzt die Macheten wieder nirgendwo mehr hin? Da tun wir die Stecker am Boni. Macheten da eine. Dann hat's geheißen, Messer an den Gürtel. Macht Sinn. Dann nehmen wir den in die Hand und kombinierен's mit die Steckern. Da man nicht mehr wie fünf stacken kann. Da, fünf. Ne, kombiniert's nicht. Warum nicht? Den Rucksack ausräumen und dann mit dem Seil und die Steckern kombinieren, beziehungsweise den Rucksack einfach verbessern. Also muss ich den, das tu ich jetzt ungern vor der Downtime, weil da ist der Server weg und der Scheiß liegt am Boden und ist dann weg, wenn wir wieder da sind. Aber so funktioniert, muss der Rucksack leer sein. Oder müssen's genau drei sein oder irgendwie so ein Scheiß. Nehmen wir das da mal wieder zusammen. Kann man irgendwo noch ein wenig einen Platz sparen. Nein, müssen sechs sein. Das gibt's nicht. Ich kann doch bloß fünf stacken da oben. Wie soll ich denn nie sechs Steckern da aufziehen? Wie soll ich denn das machen? Das geht halt schlichtweg einfach nicht. Was soll ich jetzt sagen? Gleiches Restart und er hat den Rucksack noch in der Hand. Ja, ja, jetzt chill. Du brauchst nur drei, schreibt einer. Okay, dann, wie tut man, hoppala. Wie tut man aufteilen? Also wie tut man, ah, Rechtsklick, nice. So, probieren wir's nochmal. Vielleicht geht's mit drei. Hab ich jetzt meinen Rucksack weggeschmissen? Ich hab e gute Nachricht. Ich hab e gute Nachricht, er hat ihn noch in der Hand. Alter, wenn der jetzt weg ist, geh ich heim. Wenn der jetzt weg ist, geh ich einfach heim, Alter. Ich hab ihn noch in der Hand. Stress dich mal net. Stress dich mal net, der ist schon noch da. Warte, wir schauen mal sehr stabil aus. Schauen so. Wir schauen mal an wie ein sehr glaubwürdiger Sandsackverkäufer. Ja, dann haben wir halt keinen Rucksack mehr. Oh, ist da unser ganzes Essen drin gewesen, oder? Ja. Müssen wir nur einen Hecht erschießen, das hilft ja nicht. Noch wird er angezeigt und noch hat er ihn in der Hand. Ja, noch ist er nicht weg. Balthasar! Servus und schöne Grüße aus Niederbayern. Machst du auch mal ein How-to-Schafkopf? Das hab ich zu Zeiten, wie How to Watten gekommen ist, schon einmal probiert und das ist so unfassbar schwer zum Erklären, dass ich mich da nur unbeliebt mach, weil ich da bestimmte Teile weglassen muss oder nicht dazu sag und dann deswegen, vielleicht irgendwann, vielleicht. Aber momentan hab ich generell so krass wenig Bock auf Videos machen, dass ich's momentan auch einfach lass. Sag ich dir, wie's ist. Ich werd mich demnächst einmal hinsetzen und überlegen, auf was ich Bock hab, Bock hätte in Videoform und dann mal schauen. Dann mal schauen. So, jetzt schalte ich ganz kurz um. Ja, wir connecten gleich wieder. Ich weiß bloß nicht, ob der Server angezeigt wird. Ja, der Server wird nämlich angezeigt, wenn ich auf Spielen drück. Das will ich natürlich nicht. Ich drück jetzt da nochmal auf Spielen. Ich mein, so ein Restart währt nicht so lang. Wann hast du zwei Spieler getötet? Verbindung zum Server, das ist eine gute Frage. Getötete Spieler zwei. Steht da tatsächlich, ja. Die Musik ist echt extrem laut. Birger, warum hast du die Schrotflinten nicht mitgenommen? Die hättest du als Backup-Waffen nehmen können. Weil die nirgendwo reinpasst. Ah, Musi springt alles. Ja, ich dreh runter. Moment, ich dreh runter. Ich tapp dabei außer. Ich tapp dabei außer. Ich tapp dabei außer. Müssen wir schnell 2 Minuten Geduld. 2 Minuten Geduld, der Server restartet grad. Geht gleich weiter. Die Statistiken haben noch nie gestimmt. Genau das wollte ich eigentlich sagen. Die haben wirklich noch nie gestimmt. Noch nie. Playtime mit 4,5 Stunden kann sie hingehen. Oder was dort gestanden ist. Warte, ich muss noch mehr reintappen. 4 Stunden 48 Minuten. Selbst das stimmt nicht. Weitester Abschuss Überlebender. 5 Meter. Totaler Schmarrn, Alter. Der Spieger schreibt, der Spieger muss aufhören. Herr Spieger, es war mir eine Ehre. Wir sehen uns spätestens am Montag. Vielleicht sehen wir uns aber am Freitag oder Samstag schon mit God of War. Who knows? Whose knows? My nose, your nose, everybody's nose. Draußen it snows. Who knows, Alter? Spieger, habe die Ehre. Kriegeli, Grüße aus der Schweiz, gönn dir mal was. Kriegel, es ist ein sehr interessanter Betrag, aber es ist wahrscheinlich den Schweizer Franken geschuldet. Aber es ist zu, selbst aus der Schweiz. Ich weiß, ihr scheißt das Geld da hinten. Dafür kostet auch alles, ist alles schweineteuer. Aber 20 Euro sind zu viel, vor allem bei Namen in Donation, die ich als erste Mal lese. Vielen herzlichen Dank. Viele liebe Grüße an unsere zweiten Lieblingsnachbarn, die Schweizer. Ja? Kriegel, ab in den Chat, Leute, Hashtag Lieblingsnachbarn hoch zwei mit Herzerl. Wer nicht mitmacht, ist ein Preißenfotzen, ein Räudiger. So, so schaut's nämlich aus. So, ich probier jetzt mal, ob ich da auf Spielen drücken kann. Was? Wieso rechnet denn ihr jetzt da noch umeinander eigentlich? Positionen. Der Server hat Warteschlange? Das heißt, der ist jetzt voll. Interesting. Hat keiner gesehen. So. Ja, gut. Server full, Alter. Sagt mir irgendwo, auf was für einem Server dass ich bin, weil dann bin ich halt einfach selber schuld. Kriegel, nochmal, merci dir für deine Donation. Danke an euch alle für eure Donations. Egal, ob's 4 Cent sind oder 100 oder 250 Euro, alles schon passiert. Scheißegal, vielen Dank fürs Zuschauen. Ich bin Fünfter in der Warteschlang. Scheiße, der Service voll. Jetzt gibt's da noch Rambazamba, Alter. Aber mir hammer ziemlich in der Pampa. Also da brauchen wir uns net abitun. Pass auf, dabei können wir mal in die Map beischauen. Wo sind wir jetzt eigentlich genau? Da, glaub ich, sind wir, gell? Ja. Wir laufen jetzt dann nach Norden. Ja, mir laufen nicht nach Severograd rein. Brauchen wir nicht. Mir laufen dann an die Gleise entlang und schauen wir uns das Zeltlager an da. Und dann gehen wir nach Ratnoe und dann darf jetzt eh hübsch gar sein. Sag ich dir, was ist. Dann darf man hübsch am Ende ankommen. Das tun wir jetzt. Jetzt bauen wir unseren Rucksack aus. Laden in 10 Sekunden. Du, mir hammer dran. Laden! Bin Laden, Alter! Wie macht man die Potenzen, die kleinen Zahlen oben? Mit Alt Gr und 1 und 2. Oder? Mit 2 und 3, Entschuldigung. So, bin da. Hab ich meinen Rucksack noch. Aha! Pro-Gamer, Alter! So, wie tut man das jetzt? Kinder, wie tut man das jetzt? Need help. Oh, der Stecker ist sogar noch da. Ja, das ist aber nice to know, dass man schnell was liegen lassen kann und passt schon. Leute, jetzt chillt's mit eiere Donations. Geil, Buffet! Merci für deinen Drilling. Hashtag! Hashtag. Was geht dir so? Merci für deinen Fünfer. Ohne Text. Dann sag ich, dein Text war: Habe die Ehre, was geht dir so? Merci dir. Leute, danke schön. Was, ein Rucksack aus? Der Rucksack muss leer sein. Okay. Dann werfen wir die ganze Scheiße jetzt da einfach am Boden. Ich hoff, dass da jetzt nix durch den Boden glitscht. Okay. Der ist leer. Dann nehmen wir drei Steck. Ah, und jetzt kann man's kombinieren. Fellrucksack herstellen. Passiert gar nichts mehr. Jetzt. Da, das mein ich. Da tät ich jetzt gern rundrum drehen, ohne dass er seinen Kopf so behindert verdreht und halt das ihm so machen lassen. Deswegen frage ich, ob man. So, was haben wir jetzt da? Ah, Fellrucksack makellos. Unauffälliger Rucksack aus Wildschweinfell mit Holzgestänge. Nicht gerade modisch, aber sehr praktisch. Und was kann ich da jetzt damit noch machen? Das Seil draufziehen oder was? Na, war's das schon? Braucht das nur die Stecker und das war's, oder wie? Sonst brauchen wir nix dafür. Geht der noch größer? Aber mit 42 ist für eh nicht so schlecht. Muss ich sagen. Muss ich sagen. Schaut der aus? Der ist super. Was das Teil so geil macht, ist, er ist so flach im Vergleich zu den anderen Rucksack, zu dem fetten Bundeswehrrucksack, wo wir da im Frühjahr gehabt haben letztes Jahr, oder die anderen Wanderrucksack, die so riesengroß sind. Der ist super geil, unauffällig und richtig gut. Richtig geiler Scheiß. Da haben wir jetzt auch. Geht der noch eine Stufe weiter? Ausbaubar? Medics, die haben wir da oben. Medics, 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 Kräutertinktur, ein paar Tabletterl. Ein paar Tabletterl, damit dem Buam nix fehlt. Nee, ja, du, paar Blepperl her. Der ist ja wieder gleich voll. Für was brauchen wir eigentlich die scheiß Batterie? Weiß ich nicht. Hey, aber dann war ja nur 422 Millionen. Ja, 422, 500, scheiß der Hund drauf. Waren es 400 Millionen. Ist für mich auch ein Haufen Geld. Ja, Leute, jetzt chillt halt, was los? Geil, Buffet! Ich hab mir geschrieben, fix ist Donation kaputt. Na, du hast bloß wahrscheinlich irgendwelche Sonderzeichen rein do, wo dann als Spam oder Hackversuch deklariert werden wahrscheinlich. Merci für den Euro. Roman! Habe Trüt, schöne Grüße aus Oberösterreich. Schöne Grüße aus Niederbayern zurück. Bussi aufs Nussi. So, ihr Zeit. I was gonna clean my Rucksack, but then I got her. Mich tät interessieren. Nein, mehr geht nicht. Okay. Ja, ich glaub, das Model kenn ich und ich hab noch nie ein anderes Model gesehen, wo er noch wuchtiger gewesen wär. Ich hab's mir schon gedacht, dass mehr nicht geht. Ja gut, Stecker schmeißen wir weckert. Werkzeug da oben. Schaut gut aus, schaut gut aus, schaut gut aus. Schaut eigentlich alles ganz gut aus. Schaut eigentlich alles ganz gut aus. Dann tät ich sagen, machen wir uns auf den Weg, oder? Hier die Reise, wo ist die Map? Map! Map, Map, Map. So. Wir könnten eigentlich auch straight Nordwesten da laufen, an der Kirche vorbei. Und dann sehen wir die Stadt eh und dann laufen wir, ja, Nordwesten. Nord-Nordwest, tät ich sagen. Map! So, weiter geht's. Ich liebe dieses Spiel, Alter. Ich flipp aus damit. Es ist so simpel und es ist nach wie vor eines der besten Survival-Spiele, die es gibt. Auch wenn's viel Problem. Liegt einfach ein Baustellenleichten. Okay. Auch wenn's natürlich viel, wir brauchen eigentlich bloß am Fuß von dem Berg da umeinander laufen, dann findet man's schon. Auch wenn's, Gasmaske nicht vergessen. Aber die Gasmasken hilft ja nix in der Biohazard Zone, oder? Außerdem brauche ich da einen ganzen ABC-Anzug, wenn mich nicht alles irrt. Best Game ever vielleicht net, aber von die Survival-Spiele hat's halt einfach aa en massiven Vorsprung im Vergleich zu allem anderen, aber es hat halt aa diese scheiß glitchy Engine aus Ammer. Das is halt das Traurige, aber mei. Liga 1, Reise ins Zauberland. Hey Birger, hast du dir schon einmal einen Unterschlupf selber gebaut? So wirklich net, weil wenn ma mir offstream oder wenn ich offstream spiel oder mit em Kumpel spiel oder mit Kumpels spiel, dann spielen ma mir anders. Mir bauen ma keine Lager, mir sammeln ma net und nix, mir machen nur PvP. Das hab ich aber schon lang nimmer da. Deswegen bin ich aa e bissel unbeholfen, was die Steuerung betrifft und so. Nein, das Spiel war vor 8 Jahren geil. Da haben wir's alle gespielt wie die Behinderten. Und heut hat halt da keiner mehr Bock drauf, weil die Steuerung einfach Cancer is. Brauchen wir nicht schmatzen, die Steuerung is kacke. Und das ganze Handling is kacke und Menü is kacke. Oh! Brusthalfter. Das werd wahrscheinlich mei Westen ersetzen, oder? Wenn ich das aufziehe. Ja, das dacht ich. Unser Westen is eh cooler. Alter, wieso kann ich die jetzt nimmer ziehen? Jetzt. Is da sonst noch was drin? Nö. Naja, gut. Dann ab nach Nordwest. Ich find's schad, dass Bohemia Interactive die Bugs und so weiter einfach nicht fixt. Nein, der Zug is abgefahren. Mit dem Spiel lässt sich kein Geld mehr verdienen. Is aa verständlich irgendwo. Ja? Ich hab damals die Entscheidung, wie, hab ich schon wieder jemand übersehen. Stolzer Löwe! Bau ma öfter e Base. Weißt du, was das Problem is, wenn ich da jetzt e Base bau? In 2 Minuten, nachdem ich off geh, springen die Leut durch die Server und suchen's. Das is halt, das is der Nachteil vom Streamen von dem Spiel. Darum werden mir wahrscheinlich einfach weiter roamen. Das heißt roamen. Von Stadt zu Stadt, alles, was wir so finden, alles ein bissel anschauen. Und Wasser am Brunnen auffüllen. Ja, da füllt ma noch en Brunnen. Da füllt ma noch en Brunnen. Hammer genug. Da hat halt Scum meiner Meinung nach den Vorteil gegenüber DayZ. Ja, Scum is noch net so, das is aa schon lang in Entwicklung. Ja, da hab ich aa schon sehr lang, ich weiß net, wie das Spiel is. Ich hab's nie gespielt, ich weiß bloß, dass man scheißen gehen kann. Sollen wir mal Scum spielen? Das war eigentlich der indirekte Aufruf zu: Hat jemand Bock auf Scum? They see me roaming, they hating. Is Scum was? Kann das was? Also ernsthaft, ernsthaft. Kann Scum was? Ich hab keine Ahnung. Der Elias schreibt: Finde es trotzdem sehr unterhaltsam, bei dir bei dem Game zuzuschauen. Das freut mich sehr. Ich kann mir auch vorstellen, dass das sehr unterhaltsam ist, weil ich hab ja auch en Spaß beim Spielen dran. Ja? Und wenn ich das 100. Haus durchsuch nach Loot, es kann immer irgendwas Geiles noch. Ah! Der Pfarrer! Bist du besoffen? Ah, das is nur ein Pfarrer. Alter, was is mit ihm? Hau ihm en Schädel ein! Alter, da steht einfach der Pfarrer drin. Bist du besoffen? Ja, der besoffene Pfarrer drin, glaubst du das eh nicht? Warum gehen da eigentlich einer? Kann man da? Anzughosen. Ja, is klar, is klar, dass die Hosen vom Pfarrer im Eck hinten liegt. Und wenn ich da vorne jetzt in den Beichtstuhl reinschaue, mag ich gar nicht wissen, was ich find. Ah, fuck, ich blut. Tatsach. Tatsach. Müssen wir uns schnell verbinden. Jetzt darf man dann einmal irgendwelche Fetzen herschneiden und desinfizieren, weil wir langsam keine Bandagen mehr haben. Haben wir bloß noch zwei. Und falls da wirklich zum Fight kommt, gelangen zwei nicht. Im dümmsten Fall. Naja, in der Kirche gibt's sowieso keinen Loot, drauf geschissen. Wo ich hin möcht, is da unten die Straße, man sieht's schon ein bissel. Oh, das is aber eine fette Stadt, gell? Naja, aber die lassen wir aus. Die lassen wir aus. Ich möcht weiter ins Landesinnere. Ich glaub, wenn man direkt. Mal schauen nochmal. Map. Ah, jetzt is meine Rauchmaschine fast runtergefallen. Map nochmal. Map, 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 Map. Wir haben jetzt da an der Kirche. Ja, schon steil. Steil. Müssen wir schon steil. 45 Grad Nordost, das is ein kleines Stückerl. Map! Der Einzige, der sich traut, is wieder der Bayern GmbH. Ja, ja, ich hab's schon gesehen. Herr Hochstöger, die hab ich übersehen. Nein, hab ich nicht, hab ich irgendjemanden in die Donations übersehen. Es tut mir so leid, ich muss natürlich auch ein bissel aufpassen, so is es nicht. Ich krieg die Hälfte eh nicht mit. Ganz ehrlich, wenn da irgendjemand mir nachschleicht oder sonst irgendwas, das check doch ich sowieso nicht. Ja, das krieg ich doch gar nicht mit. Das is halt der Nachteil beim Streamen, da bist du halt nicht ganz so konzentriert, wie du das normalerweise bist. Was mich natürlich auch ein bissel interessiert, wo is denn so der Hotspot? Ja, wo is denn der Hotspot in, normalerweise war das ja über das Airfield links oben. Aber da is ja gar nix. Also nicht einmal ein Schuss oder irgendwie irgendwas, keine Ahnung. Da hinten war ein Mähdrescher, das stimmt, den hab ich vergessen zum Erwähnen. Schee gsehn. Zelenogorsk ist der Hotspot. Zeleno, wo ist denn Zeleno? Lauter so Scheiß hab ich alles mehr auswendig gewusst. Wo ist denn Zelenogorsk? Zeleno, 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 Zeleno. Wo ist denn Zeleno? Ist nicht Tscherno, Elektro? Wo ist Zeleno? Ich hab keine Ahnung, Alter. Lopatino, Nova, Zapr, irgendwas. Wo ist denn das? VMC sind oft Leut, ist unterm Airfield. Ist das das kleine, ist das das da, oder? MB VMC. Ah, weiß ich, da hab ich auch schon oft geschlägert da drin, schon sehr oft. Aber mir peilen jetzt einmal derweil ein wenig was anderes an. Scheiße, jetzt weiß ich nimmer, wo wir waren. Fuck, wo sind wir? Ah, da, Severograd da herum. Haben wir eh schon ziemlich weit im Norden herum und ziemlich stabil unterwegs. Das ist echt schnell gegangen. So, weiter geht's. Pelo, a halbi Bitsche, und wo sind die Gickerltöpf? Die Gickerltöpf, die haben wir leider durch Health Steaks ersetzt. Wart, die zeig's dir da. Die sind auch schön. Du, die sind auch schön. Man muss sich auch einmal zufrieden geben. Gickerl haben wir erst einen erwischt. Aber sobald ich den nächsten her, verlasst euch drauf, kriegt er Kugel ins Gesicht. Kugel ins Gesicht. Ansonsten, DayZ ist halt einfach DayZ. Scum sollte man vielleicht mal ausprobieren. Vielleicht sollte man's mal ausprobieren, wer weiß, vielleicht ist es wirklich gut. Was ist denn die Aufgabe in Scum? Was ist da der Plan? Ich mein, gut, was ist die Aufgabe in DayZ? Überleben. Ist das dasselbe Prinzip in Scum? Oder gibt's da vielleicht irgendwie, weiß auch nicht. The Health of Steaks. The Health of Steaks. Nur Blöde, nur Blöde. Pass in Zeleno gscheit auf. Ich bin nicht in Zeleno, ich bin in Severo. Ah, was wir probieren könnten ist, das da unten ist das Feuerwehrhaus. Das mit dem langen, Alter. Ich seh ja da unten schon Feuerwehrzombies, da kannt a Feuerwehraxt drin sein, und das sicher nicht, hätt ich gern. Das heißt, da gehen wir rein. Da gehen wir rein! Scheiß Zeleno, wie oft haben sie mich da schon umgebracht? Wo ist denn Zelenogorsk? Ich kenn den Namen von der Stadt, aber ich weiß nicht, wo es ist. In Scum gibt's NPCs, okay. Vergiss, da gibt's nix. Wie, vergiss, da gibt's nix? Ich hab doch letztes Mal, ich hab doch offstream a Feuerwehrhacke gefunden, verzählt's mir doch kein Kack nicht. Okay, jetzt rein, wenn ich jetzt a Feuerwehrhacke find, Leli, was zahlst? Leli, was zahlst, wenn ich da drin jetzt a Feuerwehraxt find? No risk, no fun. Das ist Severograd, nicht Zelenogorsk. Ihr Kasper. Die werden wir jetzt aber leise erschießen. Hab ich mit so einem Heimo nicht geschossen, oder? Das mein ich mit der scheiß 22, Mann. Das mein ich mit der scheiß 22er, Mann. Die macht halt nicht einmal durch einen scheiß. Oh, was hat denn der dabei schon? Hier? Der hat was dabei gehabt. Wo ist er jetzt? Wo ist jetzt die Leichen? Da ist. Bleib da jetzt! Da ist. Auffetzen. Makellos. Nehmen wir mit. Komm mal rein. So, jetzt schleichen wir uns da rein, machen wir hinter uns die Tür zu und dann ist Ruhe. Keiner hört und sieht uns, alles wunderbar. Was liegt da? Ist das Loot? Nein, das ist Müll. Können wir da mal kurz rein? Schau mal, da ist noch ein Zombie drin. Ja, das ist nicht so tragisch. Kriegen wir schon. Oh shit. Oh shit. Die müssen wir jetzt. Es hat mich jetzt der zweite auch gesehen. Oh, der hat einen ABC-Anzug. Ah, fuck, den muss ich in den Kopf schießen. Ich kann nicht nachladen. Fuck. Ah, vielleicht kemma en herrichten. Ach, den kamma net looten. Ja, jetzt hab ich mich schon gfreit, dass ma so en ABC-Anzug finden, aber die haben ja nix dabei. Ja, kacke, gut, das hab ich net gwusst, aber mei. Ma lernt net aus, ne? So, was hamma da drin? Dass das Polizeihäusl, dass das so groß und detailliert ist, das hab ich aa so net in Erinnerung. Weiß ich net. Zu meiner Zeit hat's da bloß den untern Stock gegeben und das war's dann. Ist da überhaupt irgendwas herin? Das sind eh mehrere Teile. Ja, das weiß ich aa. Ich glaub, Schuhe, Hosen und Ding. Ja, was, das ist ganz anders aufgebaut wie früher, das Feuerwehrhäusl. Oh, das ist vielleicht aa net so schlau, da herum umeinander zum Tanzen. Gibt's da irgendwas? Ah, mach wieder zu. Mach wieder zu. Brudi, mach zu. So, mache ma gleich mal die Sporter-Muni auf da. Dass ma die Pistolen nachladen kennen. Das ist die scheiß Feuerwachen, net Polizei. Hab ich Polizei gesagt? Oder hab ich mich vertan? Kamma die chambern oder hat die ein Magazin? Hat die ein Magazin? Ah, die hat ein Magazin. Okay. Magazin raus. Tauschen. Ist das 22er Mun, ja. Magazin eine. Wie viel geht da eine? 10 Schuss gingen eine. In die kleine gesilencete Pistole. Was mich grad ein bissel wundert, ist. Ah, Magazin wieder eingesteckt. Jawohl. Was mich grad ein bissel wundert, ist, ich erinnert mich, dass ich mit dem Ding schon öfter mal Zombies erschossen hab. Und dann trotzdem aber Zombies rundum gepult hab, als hätt's keinen Schalldämpfer. Das müssen s' gefixt haben. Oder es war eine andere Pistole, das kann natürlich auch sein. Nix dabei. Drin. Was hamma da? Feuerwehrhosen. Und wie ich das letzte Mal offstream gespielt hab, ist da oder da herum eine Feuerwehrhacke gelegen. Deswegen wollt ich da schnell einerschauen. Aber gut. Lele, musst nix zahlen. Glück gehabt. Spiel mal The Forest, da werden wir einen zweiten Teil spielen können. Schau ich aber noch schnell in das Industrial-Gebäude da rein. Vielleicht ist da eine Hacke herin. Aber ich glaub, da kann, wenn dann nur mit unendlich niedrig Gasmaskenfilter. Schon haben wir einen gefunden. Den nehmen wir gleich einmal mit. Wieso kann ich den nicht mitnehmen? Das haben sie gefixt, die Zombies laufen jetzt auch zu die Kugeleinschläge. Was, zu die Kugeleinschläge? Okay, das ist krass. Oh, ABC-Handschuhe. Dann spawnt in dem Zeig da herin. Wir haben meine Handschuhe beieinander. Makellos, die lassen wir nicht. Dann spawnt in dem Industrieloot beim Feuerwehrhaus, vielleicht in der Nahe, vielleicht hat das was damit zum tun, wer weiß. Spawnt dieses, oh, da ist noch mehr Gasmaskenfilter. Spawnt dieses ABC-Zeig. Das ist very nice to know. Jetzt müssen wir fast noch zumindest die fast direkt angrenzenden Häuser auch noch looten. Die kleine Ding da hinten. Haben wir da schon? Ja. Haben wir da noch eine? Was war das für Waffen? Was für Waffen meinst du? Meine Pistolen da, MK2. Sonst ist da keine Waffen, sonst war jetzt da keine Waffen. Ja gut, ob da herin überhaupt irgendwas Brauchbares spawnen kann, weiß ich nicht. Ja gut. So tät jetzt ich interpretieren, so quasi in der Nahe von dem Feuerwehrzeig ist halt dieses ABC-Zeig zum Finden. Nun gut. Wenn wir da schon da sind, nehmen wir die Häuser da nach vorn auch noch mit. Echt. Ein Dipfel zügiger, dass wir nicht zu viel Zeit da verbringen. Jetzt hab ich wieder nicht gelesen, wie Scum ist. Oder was Scum ist. Also ähnlich wie DayZ, das weiß ich, aber einfach anders. Das war eigentlich auch mal geil zum Ausprobieren. Einfach, das ist für mich so ein komplett neues Spiel. Neues Spiel entdecken, wo das Spielprinzip vielleicht geil ist. Wer weiß, vielleicht ist es ja wirklich gut. Doch, stimmt, da war am Boden eine rote Pistole, das war eine Leuchtpistole. Brauchen wir nicht. Leuchtpistole brauchen wir nicht. So, kurz durch, was liegt da am Boden? Chucks brauchen wir nicht. Na gut, dann laufen mer hinten aus der Stadt aussi. Nehmen mer das grüne Haus vielleicht noch mit. Und dann laufen mer hinten aussi. Jetzt hammer, da liegt was am Boden. Das Innereien von einem Wolfspelz. Geschädigt. Da hat jemand gegen einen Wolf gekämpft. Okay. Nein, jetzt kommen halt wieder die. Oh, da verfolgt uns ein Zombie, glaub ich. Kommen halt wieder die Fragen daher. Oh, da hat jemand, ja, ja. Wolfspelz, makellos, was kann man aus dem machen? Kann man aus dem was machen? Keine Ahnung. Klassische Brille. In der Tankstelle sind meistens gute Sachen. Weiß nicht, da bin ich noch nie davon überzeugt worden, dass da gute Sachen sind. Ja gut, einen Rucksack kann man draus machen. Ist egal, kann man noch was draus machen? Ich hab keine Ahnung. Was war denn das für ein Grunzer? Der Hackel am Boden. Da kann noch was zum Essen sein. Das nehmen wir natürlich mit, wenn wir's finden. Ne? So, jetzt pass auf. Wieso kann ich jetzt die Waffen wieder nimmer weglegen? Warum kann ich jetzt die Waffen nicht weglegen? Weil ich keinen Platz mehr hab, ich Held. So, das müsste der westliche Ausgang sein, ja. Und da laufen wir jetzt kurz nach Westen der Straße entlang, dann kommt das zweite kontaminierte Gebiet und da laufen wir jetzt hin. Los geht's. Aber nicht direkt auf der Straße, das ist ein bisschen dumm. Map! Pelze mit Gartenkalk und Nähset kombinieren ergibt einen fetten Rucksack. Mit dem Gartenkalk tust du es quasi, tust du es gerben wahrscheinlich. Gibt einen fetten. Ist es ein anderer Rucksack wie den, den ich hab? Weil ich hab einen Wolfspelz-Rucksack, den hab ich halt irgendwo gefunden. Ich hab keine Ahnung, wo ich den gefunden hab, aber ich glaub, den hab ich von irgendeiner Leichen geloot oder so. Ich weiß nicht. So, jetzt gehen wir mit Mosin raus, damit nichts passiert. Holen wir uns einen High Ground, da sind auch schon Zombies dort und da unten ist, wo wir hinwollen. Da, ein Haufen Zombies, die halten sich aber statt. Gehen wir da noch ein wenig weiter. Okay. Oh, da wird ein Wasser. Ja gut, da möchte ich auf alle Fälle unten rein. Weil Militärloot ist immer gut. Kann man immer brauchen. Ja, das ist dann ein Lederrucksack mit 60 Plätzen. Zu spät. Ach, im Jägerdorf haben wir den gefunden. Hab ich schon wieder eiskalt vergessen. Fuck, jetzt muss ich natürlich mit meinen Schuhe durch das Wasser durch. Das ist nie gut. Aber es hilft jetzt nicht. Es hilft jetzt nicht, wir müssen jetzt da die Zombies einzeln killen. Würmer ausgraben. Ach, da verfolgt uns eh schon einer, oder was? Verfolgt uns der, oder? Ich möcht ja gerne mal einen Takedown machen. Kann man mit der Machete einen Takedown machen? Ja, du Kack. Oh, Scheiße. Mei, fall halt um! Gleich verbinden. Mit der Machete kann man einen Takedown machen, dann probieren wir das jetzt. Wie funktioniert das? Einfach in der Hocke von hinten hingehen und dann? Stofffetzen desinfizieren? Ja, da werden wir jetzt schon nicht gleich sterben. Wie ganz normal schlagen. Also Rechtsklick, aber beim Rechtsklick steht er ja auf. Werden wir jetzt rausfinden. Dann Doppelklick, okay. Der kann uns jetzt sehen. Hol das auf mal. Ja, haben wir da. Wir nehmen sowieso einfach mal blind alles mit. Na gut, gehen wir zuerst rein, schauen wir, ob wir da hinten einen kriegen. Liegt ein blauer Rucksack. Okay, draußen kann Loot spawnen, kann aber natürlich auch von einem Spieler sein. So, jetzt erst einmal da rein. Oh, Handgranaten. Taktische Unterjacke. Muss ich schnell schauen, wo der Zombie ist, weil ich jetzt den Takedown mache. Oh, der hat eine Westen, der hat eine Taktikwesten. Ich Ich darf net sprinten in der Hocke, oder? Sonst hören se mich. Also mit dem Doppelklick is jetzt einfach gar nix passiert. Das war jetzt komisch. Im Zelt war was? Ja, ja, hab ich schon gesehen. Dreien mer schon aus, aber ich möcht sei Taktik westen. Panzerbrechende Munition. RVN-Visier, was auch immer das is. Was haben wir da? CR. Ein Repetierjagdgewehr mit abnehmbarem Magazin, leicht und präzise auf mittelgroße Reichweite. Muss ich ihn leider gehen lassen. Was hat denn die für Munition? 7,62. Ah, da haben wir keine Munition dafür. Aber das muss ich nehmen. Ich muss es nehmen, es hilft net. Muss ich ihn da lassen. Oh, wie groß is denn das Ding? Nein, das krieg ich nirgends mehr rein. Lass das mal da liegen. Ein Magazin haben wir auch keins. Oh, da liegt ein M16 und keiner sagt was, Alter. Du hast doch noch einen Slot. Nimm mal lieber den M16 mit. Oder was is denn das? Ja, M16. Ja, gut. Hat sich schon rentiert, dass wir da waren. Jetzt darf bloß kein Spieler net daherkommen. Jetzt nehmen wir den Rest noch mit. Taktische Unterjacke interessiert mich net, aber die Hosen da herum, Kampfanzughose, die nehm ich lieber als meine. Das Risiko müssen wir jetzt schnell eingehen. So, zackig, komm, zackig, zackig, zackig. Zackig, zackig. Zackig, dann schauen wir mal schon ziemlich stabil aus, ne? Ziemlich stabil. So, und da war, das is eine M16, die is besser als unsere. Was, mir tauschen wir das. 5,56er Mun darf man sogar haben. Scope hab ich dabei. Müsst ich eigentlich aufgeklappt haben. Ja, Scope hab ich, RVN. Fernrohr wieder aufklappen. Fernrohr wieder aufklappen macht durchaus Sinn. Und ich wirf jetzt. Wo is denn jetzt der Typ eigentlich mit der Westen hin? Wo is er? Ich möcht den sei Kampfwesten haben. Die laufen wirklich da hin, wo. Gingen die Schuh hin? Ja, makellos. Irgendwo wollt ich auf den. What the fuck? Der Panzerhelm is beschädigt. Den möcht ich gar net. Ich möcht die Westen haben. Wieso kann ich die net aufklappen? Healing. Konzentration jetzt. Da is richtig fett Loot. Richtig lucky. Die Frage der Zeit, bis uns da jetzt jemand erschießt. Wenn wir da noch lang umeinander gichteln. Gichteln. Alter, die scheiß Westen is viel kleiner wie die Jagdwesten. Egal. Nein, net egal. Scheiß drauf. Behalten mer's uns. Is ja viel kleiner. Was is das für Kack? Die is ja viel kleiner. Gefühlt. Abflug. Iss mal was. Chill, überleben wir schon ohne was zum Essen. Wir werfen jetzt unser Mosin weg, weil ich glaub, wir haben mehr Munition für das andere Ding. Nehmen wir das mit. Und dann verpissen mer uns in irgendein Gebäude. Mir haben nämlich noch eine Zeit zum Looten, wenn mich nicht alles täuscht. Ja, da waren mer noch nicht drin. Einfach blind alles aufklauben. Was haben mer da? Taktische Unterjacke brauchen mer nicht. Was haben mer da? Da ist noch ein Visier. Haben mer zwar schon das gleiche, aber wurscht. Pistolen nachladen, guter Punkt. Zumindest ein Schuss. Ja, sonst ist da nix da. Dann Abflug, Kinder. Abflug. Elchsteak auf dem Weg genießen. Und jetzt gehen wir die Straße entlang. In der Sing herunten, sieht uns weniger. Hat sich sauber rentiert, dass wir da jetzt hergegangen sind. Bin ich gespannt, was die Waffen können und ob wir wenigstens ein bissel Munition für irgendwas haben. So, Gessen haben wir. Erst einmal die M16 her. Die hat ein Magazin mit drei Schuss. Ja, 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 ja. Ist eine M16 vollautomatisch oder Einzelschuss oder kann man das umschalten? Muni außer da aus der Mosin, ist schon zu spät, scheiß drauf. Mosin-Schuss haben wir genug. Wegen der Munition mag ich, wegen denen fünf Schuss mag ich da jetzt nicht länger da bleiben. Da sind wir grad so hart belohnt worden. Schauen wir, dass wir da vorne in irgendein Gebäude reinkommen. Halbwegs ungesehen. Drei Schuss, also die M16 ist dieses, der Burst-Scheißdreck, oder? Oh Gott, ich hasse es. Ich hätt gern eins. Bin mir nicht sicher, ob ich grad durch das Haus da durchgeschaut hab und da einer vorne an der Tür. Das ist ein Zombie oder was, ein Spieler? Ich hab doch gewusst, dass ich einen gesehen hab. Alter, jetzt hätt ich fast einen Schlaganfall gekriegt, bist du behindert. Kruzifix. So, jetzt gehen wir da in die Bude rein. Machen wir sauber zu. Machen wir da sauber zu. Dann knien wir uns einmal am Boden hin, legen wir uns einmal am Boden hin und dann schauen wir mal, was wir da jetzt ausgezogen haben. 30 Schuss KA 74 Magazin für 5,45er Munition. Ist da was drin? Magazin leeren. Außer mit die Schuss, die brauch ich jetzt für meine M16. Aber war bloß ein Schuss drin. Okay. Ja, gut, kann man sich mal behalten. Dann tust du mal das da her, tust das Magazin außer. Tauschen. Was gehört da rein? 5,56er Mun, gell? Ja, geilo. Also halt bloß ein 10er Magazin. Aber wenn ich da jetzt auf R druck, nimmt er dann eigentlich das Magazin? Ja. Ah ja. Ja, ist ein geiles Teil. Ah, ist ein geiles Teil. 5,45 passt nicht ins AR-15. Das ist ja auch kein AR-15, sondern ein M16. Und was ist das da? Wie ist denn das Ding beieinander? Alles abgenutzt. Kann man das einmal dort? Nein, kann man nicht kombinieren. Okay. Was ist das für Munition? Die lange. Das ist Mosin Mun. Haben wir sonst noch irgendwas? Ja, irgendein panzerbrechenden Zeug haben wir noch gefunden. Intermediate Munition mit diversen Gewehren kompatibel, was auch immer das ist, keine Ahnung. Was haben wir noch gefunden? Ist da sonst noch irgendwas Tolles dabei? Ja, ich tät das Ding da gern auf da, aber das geht halt nicht. Reparieren, erst ab beschädigt. Gute Nacht, Leute, haut euch rein. Dominik, Herr Baumgartner, schön, dass du da warst. Hauen Sie sich hinein, schlaf gut. Ich muss jetzt da noch kurz die Lage checken. Sag ich dir, wie es ist. Aber was halt geil ist, jetzt pass auf. Jetzt tun wir mal das Scharfschützengewehr, tun wir da her, unsere Dinger, die tun wir da her. Nein, die tun wir da her und einen Kompass tun wir wieder auf 5, das bin ich so gewohnt. Wir haben sogar Handgranaten gefunden. Weiß ich bis heute nicht, wie man Handgranaten schmeißt. Aber gut. AR-15, so heißt das System, zu der die M16 auch gehört. Ach so. Ich bin ja kein Waffennarrischer, ich hab keine Ahnung nicht. Was mich jetzt interessiert ist, was das Ding kann. Wie wechselt man? Alter. Porno. Alter, Alter, Porno. Was hat denn die für e Kaliber? 62 mal 39. Alter, das Teil is richtig böse. Aber mir haben aa kei Munition dafür. Das is echt dumm. Je öfter, dass ich nachschau. Doch! Fünf, nein, das is. Was brauchen wir? 762. Ah! Fuck! Fuck! Da e paar Schuss, das war schon. Aber e Magazin brauchen wir ja auch noch. Ja gut, das is halt das Risiko. Das is e Risiko, bis dahin haben wir M16. Bis dahin haben wir M16, mit der kann man schon e paar Einzelschuss machen. Schauen wir mal. Einen Schuss hast. Nein, der passt nicht rein, oder? Das is e 45er. Aber was tun wir mit dem RVN-Visier? Das hilft uns ja auch nicht weiter. Was kann denn eigentlich das? Man kann ja da durchschauen, oder? Ja, das is halt so ein typisches Red Dot wahrscheinlich, oder? Oh, da können wir Batterie einstecken schon. Und dann? Ah, das is geil. Das is geil. 762 is Mosin-Mun, oder? Ja, gibt's aber zwei verschiedene. Mal 54 und mal 39. Also 762 mal, ich hab da letztes Mal schon gefragt, was da der Unterschied is. Weiß ich nicht. Wie kann man das Ding ausschalten? Wird das laa? Wird das laa, wenn ich's einfach im Inventar hab? Das RVN-Visier wirf ich jetzt einfach da am Boden her, das brauch ich keine zwei davon. Desinfiziert, nicht desinfiziert. Desinfizieren wir noch schnell. Was da der Unterschied ist zwischen mal 54 und mal 39 quasi, keine Ahnung. Kann man das Scope nicht auf die Mosin auf wieder? Nein. Also das ist viel zu modern. Das schaut mir so nach so einem typischen AK-Gestell aus, wo du das oben drauf bauen kannst. Ich weiß nicht, wie man die Aufhängung nennt. 762 ist die Dicke, 54 die Länge. Das heißt, der Grumpy Sam schreibt, 762 mal 52 ist NATO und 762 mal 39 ist russisch. Okay, aber das bezeichnet quasi die Hülsenlänge oder Patronenlänge? Oder wahrscheinlich beides, nehme ich an. Okay. Die Länge vom Projektil, Herr Maurer, das wollte ich lesen. Ja, ich seh schon, wir haben auch schon ein paar Leute da mit Ahnung. Wie gesagt, ich befass mich nicht so viel mit Waffen, wenn dann nur in Spielen. Und darum weiß ich solche Sachen nicht. Jetzt, oh! 22er Mun, schau dir das an. Tja, wir sind mal bewaffnet bis an die Zähne, Kinder. Jetzt wären nur ein paar Magazine geil. Ich sag's dir, wie es ist. Jetzt gehen wir da oben, müssen wir unsere Tradition weiterführen. Jetzt gehen wir da oben in die Blechhütten. Und da loggt wir uns aus. Wird nämlich auch schon wieder finster. Nehmen wir, looten wir die Häuser noch durch. Das ist die Hülsenlänge. Kili? Ich weiß schon, auf YouTube, da ist so viel Delay immer automatisch drin. Aber mittlerweile hab ich's schon. Ich glaub, ich hab grad einen Wolf gehört. Ah, in die Richtung da oben, glaub ich, hab ich einen Wolf gehört. Dann schauen wir die Map nochmal kurz so am Schluss, wo wir genau sind, damit wir's uns sauber merken können. Da noch in dem Scheißhaus liegt auch gern mal was drin. Ja! Andere Macheten. Wo sind unsere Macheten beieinander? Machete! Where's the machete? Abgenutzt. Was ist da damit? Makellos. Gib mir die neue Machete. Nein, Machete ist immer gut. Ein Beil. Kriegen wir das Beil noch irgendwo unter? Wie groß? Ah, das ist groß, gell? Fein. Schmeißen wir mal einen Stofffetzen weg. Vielleicht kriegen wir es so irgendwo unter. Kann man die kombinieren? Ja, Tatsache. Na, da nicht. Nochmal, tauschen. Kombinieren. Na, kombinieren. Hey, das braucht alles so viel Platz. Ich hätt gern das Beil dabei. So. Brauchen wir das Seil noch? Scheiß aufs Seil. Scheiß aufs Seil! Schmeißen wir weg. Nehmen wir da eine. Schaut gut aus. Kinder, schaut gut aus. Geh mal in die Bude, jetzt fangt's duschen an. Duschen fangt's an. Beil statt Seil. Hashtag Beil statt Seil. Ab in den Chat. Wer nicht mitmacht, schlägt sein Seil. Von innen. Motorradlärm. Ja gut, was gibt's jetzt da noch? Ja, Loot braucht ma fei nimmer recht viel. Jetzt geht's bloß noch ums Roamen. Ich sag's eich, wie's is. Da machen ma jetzt da alles zu. Nein, Blechhütten wollt ma gehen. Wo is die Blechhütten? Da is Blechhütten. Ja, ab in die Blechhütte. Gibt's da noch was Tolles drin? Nö. Hashtag Beil statt Seil. Ja, Kinder, schaut super gut aus. Escape. Verlassen. Wenn des net eine schöne, gemütliche, sehr erfolgreiche, gut, mir haben keine anderen Spieler gesehen, aber das kommt noch, trust me. Und dann sterben wir sowieso sofort, weil ich mit der Steuerung net klarkomm und so weiter. Aber vielleicht kann man ja mal ein bissel snipen. Ja, mal ein bissel ins Ehr verschauen und so, Alter. Wir schauen mal, wir haben, Alter. Gib dir einen, ich weiß gar nicht, wie er heißt, aber er ist der Jason Sir Lancelot Chameleon Liguan, Alter. Mit Beil statt Seil. Alter, und das ist das Krasse an dem Spiel. Passiert öfter, ja, ich weiß das. Die 2 Stunden, zack und vorbei. Es macht so viel Spaß. Ich glaub, auf Dauer, ja, 20 Streams, 30 Streams, da irgendwann birgst ab. Ja, war auch damals so. Irgendwann is gut gewesen. Aber, ganz ehrlich, dann lasst es einmal ein halbes Jahr liegen und es ist wieder super geil. Und ganz ehrlich, irgendwie hab ich Bock auf Scum. Wenn wir da sterben, probieren wir Scum. Ganz einfach. Das ist der Deal. Dann haben wir die nächsten Wochen und Tage quasi DayZ, God of War. Und wenn wir in DayZ sterben, probieren wir Scum. Hört sich das nach einem Plan an? Ich tut schon. Ich kenn einen, der hat das 3 Jahre lang gestreamt. Ja, gut, da kenn ich auch viel. Ich kenn viel genug Streamer, die nur ein bestimmtes Spiel spielen. Es ist derselbe Fluch und Segen wie bei mir. Ich muss mir immer was Neues suchen, ja? Und die haben Fluch und Segen, sie müssen immer das Gleiche spielen. Weil wenn die irgendwann, nimm mal einen Asmongold. Dann, oder einen Doc. Der spielt COD, schauen ihm 100.000 Leute zu, spielt er was anderes, schaut bloß die Hälfte zu. Spielst dann LS22 nimmer, Herr Arsch, so schnell net. Dafür ist mir das Spiel zu broken, ganz ehrlich. Die Munition ist eh noch recht klar. Ich schieß auf der Jagd 3006, das ist ein 62 mal 63. Wie gesagt, ich kenn mich nicht aus. Folge der Straße, dann kommen noch gute Plätze für Loot, aber vorsichtig, viele Wolfsgebiete. Ja, ich meine, es darf ja jetzt langsam einmal ein bisschen spannender werden. Wir haben ausgerüstet bis an die Zähne. So, mal Musi leiser. Musi leiser. Kann man das nicht eigentlich in die Einstellungen irgendwo einmal machen? Audio, Musiklautstärke? Ja. Oder? So ist in Ordnung. Ist das in Ordnung? Wahrscheinlich, wenn's gleich wieder durchdreht, dann wieder nimmer, aber anwenden. So, besser. So, jetzt schauen wir mal noch kurz auf die Map. Wo waren wir heut? Was haben wir heut? Wir haben heut nicht viel zerrissen, gefühlt, glaub ich. Wo haben wir angefangen? Da haben wir angefangen. Njam, njam. Dann sind wir um. Brrrt, durch das Waldstückerl da auf und da in die ersten kontaminierten Felder reingegangen. Da haben wir nicht so viel gefunden. Bissel was. Dann da, dann war ich erst einmal ein bissel lost, bin irgendwo da herunten umeinander gesteuert. Und da hätt man eigentlich auch noch schauen können. Ja. Ab jetzt Regel Nummer 1, wenn wir mir so Biohazard-Zonen haben, da schauen wir mir rein, da liegt der fette Loot. Ja, da liegt der fette Loot. Aber wir waren da dann, dann haben wir unseren Rucksack ausgebaut, war kurz Server-Restart, haben wir nördlich an der Kirche vorbei, da an, ah, schau mal her, da ist die fette Stadt und da ist das Feuerwehrgebäude. Ich weiß jetzt nicht genau, was für eins das ist, aber wahrscheinlich das da. Ja, genau. Da ist die Fire Station und dann ist da so eine Biohazard Zone. Und das kann der Grund sein, warum da so ABC-Loot gelegen ist, mit die Gummihandschuhe und dem Gasmaskenfilter und so weiter. Jetzt brauchen wir quasi nur noch einen Kopf, ein Oberteil und eine Hosen, oder? Aber wo soll man den noch hin tun? Haben wir keinen Platz mehr. Dann sind wir weiter, brrr, die Straße entlang und da haben wir jetzt den fetten Loot gefunden. Ja, da haben die drei Zetter, rot eingezeichnet, da haben auch ein paar, was kann man eigentlich an der Straße? Ach, da haben Container. Ja, den haben wir auch gesehen. Und mehr gibt's eh nicht. Gut, dann gibt's noch ein Polizeiauto und da noch ein Polizeiauto, interessiert uns nicht. Dann sind wir weiter und haben wir uns da in die Schupfen eingesperrt. Von ganz rechts oben bis ganz links unten. Was, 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 was? Was ist eigentlich mit dem Mobile Games Kruzifix? Warum doch nicht? Was hab ich versäumt? Hab ich technisch einfach nicht so zum Laufen gekriegt, wie ich das gern hätte. Darum hat's DayZ gegeben. Gut, war einfach spontan. Ich hab mit sechs, sieben oder acht Programme ausprobiert, um das vom Handy flüssig auf den PC zum streamen, damit ihr das seht. Aber nix davon läuft flüssig und stabil. So wie ich des haben will. Kimmt des dann noch, wenn ich's, und ich hab dann kein Bock mehr gehabt, mich damit auseinanderzusetzen. Ich sag's eich, wie's is. Und dann hab ich nimmer, dann hab ich mir gedacht, weißt was, eigentlich hab ich eh viel mehr Bock auf DayZ. Des kimmt schon irgendwann. Des dun mer schon irgendwann. Ja, was is dann der Plan fürs nächste Mal? Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung, aber wenn ich des so richtig seh, is da sofort der nächste Biohazard-Loot. Dann sin mer eh schon nördlich vom Erd, mir sin eh schon voll weit herum, Alter. Ja, und dann, was mer nächste Woch dun, des entscheiden mer dann spontan. Mir gehn da e bissel runner, da war e Devil's Castle, da kannt mer dann vielleicht einmal aufs Devil's Castle aufischauen. Sollen mer uns des Castle einmal anschauen? Waren mer da letztes Mal? Ja, ich weiß nimmer. Und vielleicht kann mer da einmal ins Airfield eischauen. Naja, weil es is schon sehr weit. Dann gehn mer da und schleichen mer uns einmal ans Airfield ani. Und beobachten mer einfach einmal. Vielleicht sehn mer einen, vielleicht können mer einen erschießen. Schauen mer mal. Aber Munition braucht mer vorher noch. Also zumindest einmal 10, 20 Schuss zumindest, ja. Dann tät ich vorschlagen, mir gehn mer die Straß weiter, looten mer Ratnoe weiter durch und dann die Biohazard Zone. Und dann haben mer da e bissel Military Loot. Gehn mer eischauen, was is denn des da? E Bauernhaus und Military Loot daneben, des is e bissel seltsam. Und Hazard Zone und e Hazard Zone nach der anderen. Und da müssen mer dann einfach einmal schauen, ob mer Munition finden. Und wenn mer da einmal Sniper-Mun haben, dann luren mer mal ins Airfield. Luren mer mal einiluren, einmal sagen so, ey, vielleicht erwischen mer irgendjemanden. Einfach mal einisnipen und einfach beobachten. Ich find da immer ganz lustig, die Leit beim Spielen zum Schauen. Also einfach zuschauen und zum Wissen, er weiß net, dass er beobachtet wird. Des is eigentlich ganz witzig. Und dann die Frage stellen so, wie oft bin ich wahrscheinlich schon beobachtet worden, ohne dass ich's gespann? Macht auch so e bissel den Reiz in dem Spiel aus, find ich. Oder hat's damals. Heit is des nimmer so besonders. Vor 10 Jahren war des des, was den Reiz vom Spiel gemacht hat, dass du einfach auf der Riesenfläche irgendwo jemand treffen kannst. Net weißt wann, net weißt wo und so weiter. War einfach cool. Terra Place, die hab ich übersehen. Sorry, was hab ich verpasst? Alles, Alter. Alles durch die Bank. Jetzt machen mer mal die Map wieder zu. Da, schalten mer mal da um. Musik, bissel im Hintergrund. Passt. Hab ich sonst jemanden übersehen? Ja, Jack the Ripper. Der Charlie hilft leider bei Zombie gar nix mehr. Ja, des hab ich schon gespannt. Aber die MX2, die hat jetzt ganz gut funktioniert. Aber ihr habt's gesehen, da sin auch zwei Zombies dahergekommen, wie ich mit der schalldämpften Pistole die Typen da an dem Hang bei die Zelter da erschossen hab. Aber sie waren net aggrot, sie waren erst aggrot, wie ich aufgestanden bin. Also ich glaub, die hören wirklich die Schusseischlung und da laufen sie hin. Des macht schon Sinn. Wen hab ich noch übersehen? Pelo, e halbe Bitsche und wo sin die Gickerl? Den hab ich noch gesehen. Sonntag, was? Sonntag, Ruhetag. Du bist grad Mitglied worden und die hab ich auch übersehen. Ich hoff, du bist angezeigt worden. Falls net, welcome to the squad. Pass auf. Ja, das Telefon is zu weit weg, kann ich im Vorstand leider net anrufen. Ja? Captain Faulsack. Bin zu faul, dass ich jetzt da 2 Meter um mich ruck und das Telefon hol. Hilft net. Sonntag, Ruhetag, merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi, welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre an den Sonntag. Erpfel, was Erpfel, Alter? Letztes Mal is mir passiert, han ich bei der Fleischerei-Fachverkäuferin meines Vertrauens aus Gewohnheit Gickerl bestellt. Du, mein Fleischfachverkäufer des Vertrauens weiß mittlerweile auch, was ich brauch, wenn ich sag, ich hätt gern 500 Gramm Gickerltepf, Alter. Der weiß eh. Der Steiner schreibt, in Scum musst aufpassen, da kannst fett werden. Das stimmt, das hab ich auch gehört. Jetzt, wo du das sagst, ja, da kannst abnehmen und zunehmen und lauter so ein Scheiß. Ja, bin ich auch gespannt. Also keine Ahnung, vielleicht kann sie ja was. Mittlerweile war's ja lang genug in Entwicklung. Also machen wir mal, machen wir mal. Nico! Welcome to the squad. Leute, danke schön. Jetzt so zum Abschluss braucht's das nimmer, aber natürlich vielen lieben Dank für deine Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Nico, wer nicht mitmacht, ist ein Pimmelberger. Ja. Pimmelberger! So, jetzt machen wir mal DayZ zu. Jetzt schauen wir mal schnell die Steam-Seiten von Scum an, wie dort die Bewertungen sind, und es ist halt, es kostet immer noch 30 Euro. Es ist halt auch immer noch Early Access. Oh, größtenteils positiv, 55.000. Ich mein, gut ausschauen tut's grafikmäßig. Ich weiß, dass es ingame niemals so ausschaut und wahrscheinlich, aber schauen wir mal. Gehört eigentlich einmal ausprobiert. Ist vom Spielprinzip her offensichtlich sehr ähnlich. Also grundlegend große Map wahrscheinlich. Gibt's da einen Trailer von Scum? Gute Frage. Let me have a look. Scum Trailer. Aber im Trailer seht ma ja albe nix. Scum, Welcome to Scum Island Trailer. Soll ma den einfach emol, ich weiß aa net. Scum Dead Water Update. August 2018. Ich druck jetzt da einfach emol drauf und schau, was das is. Wart emol. Map kenne ma zumache. Schauen ma uns einfach emol an. Er dauert 4, 5 Minuten oder so. Mir schauen en net ganz an. Außer er is super gut, dann schauen ma en ganz an. Ich druck jetzt da einfach emol auf Play. Hab ich überhaupt schon a Szene für Video anschauen? Nein, Monitor ganz. Mache ma so. So, schönen guten Tag. Bin ich aa da? Ja, ich bin aa da. So, mache ma mich mal größer. So, mir da her. So, passt. Ich druck jetzt einfach auf Play, schauen ma mal, was passiert. Meine Damen und Herren, Scum, basierend auf DayZ, glaub ich. So, I hear you're serving a life sentence without parole. Seems you were a bit of a badass on the outside. Think you got what it takes to be a badass inside the system? Well, have I got an opportunity for you. Die Fahrstuhlmusik irritiert mich ein wenig. Here on Tech One's Scum Island, you'll have the chance to explore 144 square kilometers. Da muss ich jetzt kurz, das sind jetzt die wichtigen Details wahrscheinlich. 144 Quadratkilometer, drei verschiedene, ja, Environments, Umgebungen, also wahrscheinlich Binome, Biome oder wie es heißt. Day and Night Cycle, okay, Dynamic Weather. Wow, das sind also lauter so Standardsachen, die hauen jetzt keinen vom Hocker. Aber gut, sie sind drin, ist wichtig. Of terrain with a variety of unique environments. We have regular day and night cycles and dynamic weather patterns to keep things interesting. The island has many hidden treasures for you to discover. Remember to stay away from restricted areas. It may be tempting to loot them for supplies, but these areas are heavily guarded and you will be shot on sight. Before you set foot on the island, you're gonna have some decisions to make about how you're gonna approach your new surroundings. What kind of competitor are you gonna be? Strong, stealthy? However you choose to start out, remember that you will grow and mature during the event. Experience is the best trainer that you can have. Okay, also ich seh schon, da muss ich jetzt trotzdem schnell kurz auf Pause drücken. Das schauen ma uns dann, wenn ma's spielen, im Detail an. Ich geh jetzt da mal auf Zeiten. Da ein 100 Millionen Werte für, was? BCU Performance Monitor. Current State, Stamina, Gear Weight, Performance Stats, Skill Modifiers, BCU Body Monitor, was, sogar die Anzahl der Zähne wird da angezeigt. Mehr Stats als in EVE, ja? Temperature, Blood Volume, BFP, weiß jetzt nicht, was das bedeutet, Storage Fat, also der Körperfett und so. Okay, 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 I'm interested. I'm interested. Remember that you will grow and mature during the event. Experience is the best trainer that you can have. Ah, okay. Pay attention. Oh, wichtiges Detail, wichtig, hab ich das jetzt richtig gesehen? Das ist quasi dei, ja, jetzt pass auf. Du hast einen Running Skill. Running Skill Experience, die natürlich steigt mit dem, was du tust. Das ist ein Skyrim-Prinzip. Ja? Du levelst das, was du machst, was ich eigentlich im Grunde sehr, sehr gut find. Du hast halt einen Laufskill, du hast Ausdauer, du hast Widerstand. Du hast Alter, wie alt dass du bist, wie schwer dass du bist. Und ja, okay, vielleicht, ich hoffe halt, dass es nicht zu viel ist. Pay attention to your body. Many things will affect your health and performance while you're fighting to survive, sometimes in ways you might not expect. When it comes to your metabolism, remember that everything is connected. This opportunity is gonna push you to your limits physically. You'll be running, climbing, swimming, jumping. This isn't gonna be easy. And you're gonna need Ja, das ist halt schon geil. Ja, also wenn du klar schmächtig bist, wird's wahrscheinlich auch kacke, aber wenn du einen ganz normalen Körperbau hast und so weiter und vielleicht ein bissel leichter und flink, dann bist du halt schneller. Du bist flink, du bist sogar da, Velocity und Inertia System, das weiß ich jetzt auch von EVE. Das ist quasi, wie schnell du halt hacken, schlagen kannst, drehen kannst und so. Ja, das ist schon geil. Aber ob du da halt nicht in Details verlierst, was am Ende dann wieder wurscht ist, ich mein, natürlich, wenn du 200 Kilo wiegst und eine Viertelstunde brauchst, bis du dein AK vom Buckel runterziehst, ist natürlich kacke. Ich mein, wer lauft denn da als Fettsack dann rum? Kommt halt jetzt drauf an, wie man zum Fettsack wird. Das ist schon interessant gemacht, das ist eine geile Idee auf alle Fälle. Need food and tools to survive. But you'll have to balance that with how heavy they are and how capable you are. You can't outrun a bear if you're loaded down with equipment. kotzt der da wie. Is das gut, Alter. Der Fettsack möcht vorm Normaler davonlaufen und kann nicht, bleibt stehen und muss kotzen. Warum haben wir da bis jetzt gewartet, um das zum Spielen? Ich versteh die Frage nicht. Oh, ich seh schon, wir müssen einen Kamikaze-Angriff mit dem Sir LeBron starten. And you're going to have to learn to use your tools as well. Your skill and the environment are going to impact your ability to do everything from firing a sniper rifle to keeping yourself fed. Don't worry though, practice makes perfect, and you'll be getting plenty of practice. If you find you need a tool or item built, fear not. There are plenty of resources on the island that you can find to craft whatever you might need. You'll also need to hunt for food out there. Okay, Jagdsystem. Mit der Mistgabel, warum nicht? Pay attention to your I see! I can see a lot of elk steaks! Das Buffet ist eröffnet! I'm all in, bitch! Ja, Sprengi, da hab ich grad nach den richtigen Worten gesucht. Lernkurve ist gleich Kletterwand. Das ist halt wieder so ein Spiel, da wo du 200, 300, 400 Stunden drin versengen musst, damit du einigermaßen, damit das Spiel halt kennst und mitspielen kannst. Egal, schauen wir uns um, wir sind ein Pro-Gamer, hallo? Pay attention to your surroundings. Focus and scavenge. It's the only way to survive. Survival is only part of what you're doing on the island. The real reason you're going through all this is for the glory of battle. Das habt ihr jetzt nicht gesehen, weil ich davor war. Achtung! Achtung! 4000 km/h, Gickeldepp! All this is for the glory of battle. Join events and test your skills against other prisoners. There are a variety of games for you to participate in. The best part is, your exploits and executions will be televised for the entertainment of the masses. Do well, and you'll gain fame, glory, and riches. You'll have fans and followers on the edge of their seats cheering you on as you climb to the top of the ranks. The most famous competitors may even get a bounty on their heads. But if you're badass enough to warrant a bounty, I'd say you're also tough enough to defend yourself. And the fame and riches you'll be acquiring make it well worth the risk. Da gibt's quasi PvP-Arenen, oder wie versteh ich das? Ist da immer PvP? Also ist da weltweit immer PvP, wenn du einen sechst und I sincerely hope this little informational briefing has sold you on the idea of joining our little group. If not, it doesn't really matter. You don't have a choice. We already own you. At the end of the day, it makes things easier on you if you comply voluntarily, but you will comply. Look on the bright side. One way or another, you've already earned your Das Einzige, was mir ein bissel seltsam stimmt, ist dieser Mech Walker da. Was auch immer der da tut. Aber wenn ich das jetzt richtig verstanden hab, so die Background-Story ist quasi, du bist ein Gefangener, also ein Gefängnisinsasse und wirst auf diese Insel lassen zum Schlägern. Kommt auf den Server an, ob PvP oder nicht. Dafür hast du Leute im Chat, die sich auskennen. Gut, das stimmt. Kommt auf den Server an, so und so. Okay. Da ist die Frage, ob wir PvP machen oder ob wir erst mal PvE machen. Also, da bin ich normalerweise in der Regel immer erst für erst mal PvE. Erst mal das Spiel entdecken, wie funktioniert's, was und so weiter und so weiter. Ja, schaut ganz interessant aus. Ja, kann natürlich auch ein riesengroßer Blender sein, ja. Haben wir auch in DayZ gehabt, wenn die Steuerung zum Kotzen ist, das Menü zum Kotzen ist und so weiter, dann hältst du das halt nicht aus im Schädel. Dann kannst du auch grad so ein komplexes Spiel, was mit so vielen verschiedenen Daten und Crafting-Scheiß und Items und Zeug, wenn das nicht halbwegs anständig gemacht ist, dann krieg ich's Kotzen und hör sofort wieder auf. Aber schauen wir mal noch fertig, das ist interessant. And there's nothing more important than freedom, prisoner. Ja, es hat einen lustigen, dark, dunkler Humor drin und so. Du kannst Leute anpissen, du kannst ins Eck hinter scheißen und lauter so ein Mist. Das ist schon witzig. Es soll quasi so ein, wie soll ich sagen, da sitzen die Reichen und lassen quasi den Pöbel im Gefängnis unten sich gegenseitig umbringen. Hintergrundstory sei. Aber die Story is bei sojene Spiele meistens net wichtig. Aber ja, cool. Hat sich anscheinend, wenn das alles, was available August 29, 2018. Ja gut, das is dann 3,5 Johr her. Aber gut. Ja, schaut net schlecht aus. Also zum Ausprobieren is es auf alle Fälle mal, oder? Schau bei Key for Steam, da kriegst das für die Hälfte. Schreibt Teeny Weeny. Wenn, dann kauf ich meine Sachen immer bei MMOGA. Schauen wir mal, was da kostet. Ja, da kostet's auch die Hälfte. Da kostet's 17 Euro. Also ich kauf meine Sachen alle auf MMOGA. Achtung, Werbung! Gibt's einen Link von mir sogar für MMOGA mit dem Gutscheincode Birger oder einfach den Link in der Beschreibung hernehmen. Dann krieg ich da einen kleinen Obolus davon. Und die Spiele, da hab ich noch nie ein Problem gehabt. Nie. Fucking niemals. Und ich krieg ein bissel was davon. Das ist Support für mich. Danke an jeden, der sich da ein Spiel drüber gönnt. Und meistens sind sie sogar noch billiger. Und mit dem Gutscheincode Birger kriegst bei nicht alle, aber bei vielen Dingen sogar nochmal 3% drauf. Dankeschön! Ja, werd ich mir selber bei MMOGA kaufen. Ich mag jetzt aber nicht, dass sich irgendjemand, weil wir jetzt da einen Scum-Trailer angeschaut haben, das Spiel kauft und dann ist kacke. Ja, da kann ich nichts dafür. Ja, ich warne. Für das spiel ich's i, wenn's euch taugt, dann ja. Dann ist mir wurscht. Dann kannst einhauen. So. Dann gleich mal God of War kaufen. Ja, hab ich vorher schon überlegt, ob ich's noch schnell tue, aber da war so knapp vor dem Stream, dass ich mir gedacht hab, nein, was kostet denn God of War? Anstatt 50 Euro 35, 36 Euro. Ja. Also natürlich kauf ich God of War dann auch über MMOGA. Und dann tät ich sagen, sehen wir uns vielleicht am Freitag oder Samstag, wenn sonst nichts ansteht und wenn ich sonst gut beieinander bin und so weiter. Momentan, ja, es ist nicht schon wieder so ein Motivationsloch, das nicht. Bei den Videos, ja. Aber da haben wir schon ein paar Mal. Wie war dein Code? Birger, glaub ich. Oder Justus Jonas. Weil ich mir gedacht hab, das können sich die Leute besser merken. Passt besser zu mir. So, Ruhe. Ich hab einfach grad keinen Bock auf Videos. Ich hab keine Ahnung, es ist mir momentan auch wurscht, ob dort Views einbrechen oder nicht, ist mir wurscht einfach. Es ist mir einfach jetzt grad wurscht, ich weiß es auch nicht. Das ist das erste, was ist das erste Mal, ist es nicht. Aber keine Ahnung, konzentrieren wir uns lieber auf den Stream, da hab ich viel, viel mehr Bock drauf. Spiele spielen und so weiter und keine Ahnung. Vielleicht fällt mir irgendein Gaming-Format ein oder hab Bock auf ein Gaming-Format, schauen wir mal. Schauen wir mal, da soll sich der Zukunftsbirger drum kümmern. Jetzt ist einmal wichtig, dass die Winterpause vorbei ist und jetzt geht's weiter. Ich freue mich sehr auf God of War. Sehr. Und auf DayZ hab ich auch Bock. Ja, Schuss hätt ich so gern. Ich hätt so gern Munition für das Scharfschützengewehr. Gleich eine ins Airfield und gleich einmal geschaut. Und wenn wir sterben, ab nach Scum und mal schauen, was das kann. So, Leute, jetzt schleichen wir uns ins Bett. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Wir sehen uns vielleicht, nicht sicher, vielleicht Freitag oder Samstag, wenn, dann um 8 auf die Nacht, wie immer. Open End am Wochenende dann natürlich. Ansonsten spielen wir God of War am Montag. Aber ich bin relativ zuversichtlich, dass ich mich nicht zusammenreißen kann, am Freitag oder Samstag nicht God of War zum Spielen, und Offstream fange ich nicht an, also schalte ich einfach aus. Ei, Entschuldigung. Ansonsten sehen wir uns spätestens am Montag 20 Uhr mit God of War und nächsten Mittwoch DayZ oder umdreht, weiß ich noch nicht. Schauen wir mal, dann sehen wir schon. Eigentlich müsste man mittlerweile sogar dreimal in der Woche streamen. Ja, soll sich auch der Zukunftsbirger drum kümmern. Danke fürs Zuschauen. Wenn's euch gefallen hat, leave a like. Wenn's euch nicht gefallen hat, wenn's euch nicht gefallen hat, dann gebt's am LeBron ein Like. Okay? Er hat's verdient. Er hat halt fett reingelootet ins Viech. Und wer auf Twitch sitzt, wechselt jetzt gefälligst zu YouTube und liked da hinten. Und für alle, die sich den Stream im Nachhinein anschauen, Respekt. Das sind einige übrigens. Ja, einige schauen am nächsten Tag erst den Stream nach. Die findet man in der Suche nicht übrigens, sondern nur in meinem Kanal in der Playlist. Wer das vielleicht mal da möchte, keine Ahnung. So, und jetzt Bussi aufs Nussi. Dankeschön. Danke für die ganzen Donations. Special Merci an zwei waren heute dabei, die haben ein bisschen übertrieben. Vielen, vielen lieben Dank, das ist fair und ihr wisst es. Zwei, drei Leute waren dabei. Danke an die ganzen neuen Mitglieder. Welcome to the Squad, dem besten Squad der Welt. Und jetzt schleicht euch, press Triple F für die Moderatoren. Vielen Dank auch an euch. Und dann sehen wir uns Freitag, Samstag oder ansonsten am Montag. Schleicht euch! Hadi! Und jetzt ab